Mirovek hat dünyayê Yê ku êşan nas kiriye. Ew biçûk hate dîtin û me wî nas nekir. Wî êşên me kişand canên me hilgirt. Me got qey ew hatiye ceza kirin. Wî êşên me kişand canên me hilgirt. Me got qey ew hatiye ceza kirin. Newerin, newerin, wan destên qirkirî maç bike. Newerin, newerin, wan lingên qirkirî maç bikin. Newerin, newerin, wan destên qirkirî maç bikin. Newerin, newerin, wan lingên qirkirî maç bikin. Xudan bo gunehên me canê xwe da ber mirinê. Wî xaçê da pişta xwe ji bo me ew ê şiya. Xwedê cezayên me hemûyan da ser wî û em bi birînên wî şîfa dîtin. Xwedê cezayên me hemûyan da ser wî û em bi birînên wî şîfa dîtin. Newerin, newerin, wan destên qirkirî maç bikin. Newerin, newerin, wan lingên qirkirî maç bikin. Newerin, newerin, wan destên qirkirî maç bikin. Newerin, newerin, wan lingên qirkirî. de. İsa ji bo me mir da ku jiyan bide me. Her dilopa xwînê ku dirje erdê ew berxê Xwedê ye ji bo me bûye qurban. Her dilopa xwînê ku dirje erdê ew berxê Xwedê ye ji bo me bûye qurban. De werin, de werin, wan destên xwe bikirî maç bike. De werin, de werin, wan lingên xwe bikirî maç bikin. De werin, de werin, wan destên xwe bikirî maç bikin. De werin, de werin, wan lingên xwe bikirî maç bikin. Şikir Xwedê re. Îsa ji mirinê rabû. Îsa ji mirinê rabû. Îsa ji mirinê rabû. Navê wî bilind û mezin be. Şikir navê wî re. Wekî ew bona me ji mirinê rabû. Heta derbazî ser xeberdanê bin, ez dixwazim gelî xwişk û bira, em duakî bikin paşê em dest pê kin civata xwe. Wekî Xudan mû berkevê civata me, rêberiya rehê Xwedê be, qewata Xwedê vira bilîze û wekî her gudarê wekî dibê xebera Xwedê Tijî ve pê rehê Xwedê û ew qiyametî nava emrê wî de jî bibe. Ew rabûna miriya emrê her gudarekî, her bawermendekî de bira bibe. Amîn. Em dua bikin. Ya Xudan, Efirandarê erd û ezmên, em pesnê navê te didin, şikiriyê dine navê te. Em razî ne bona qiyametiya te Xudan, bona mirinê rabûna te. Çimkî pê rabûna miriya Xudan te emir da me û te got, Min ça qiyametî stend hûn ê ji ser qiyametiyê bistînin. Em pê wê gumanê û bi wê bahariyê em pey te hatine. Bavê me yê şîrin, tu rêberiyê bike. Ev xeberê devê me wekî çi wê bê xeberdanê. Stran, dua dirozge, her tişt mûberka te ve. Navê te pîroz ve, mala te ava ve, Bav û Kur Rehê pîroz. Amîn. Gelê xwişk-birayê hêja, şikir navê Xudan re, îro şabûneke mezin e, îro cejneke mezin e em kifş dikin, îro em kifş dikin qiyametiya rabûna Îsa ji mirinê û ew şabûneke gelekî mezin e bola bawermenda. Çimkî Pawlosê şandî dibêje, wekî qiyametiya miriya tinebiya, Ez merikî çiqa merim û belengaz bûm. Ev mizgîniya wekî ez dikim wê baldeva biya. Lê wekî qiyametiya Mesîh heye, rabûna miriye heye, ev çi ku cefê vî zemanî de zî ez bikişînim ne tu tişt e. Çimkî qiyametiyê de şabûn heye. Ça ku îro roja Cejna Qiyametiya Mesîh ye, em kifş dikin. Ez dixwazim çend ciya ji Kitêba Pîroz de bînime bîra cimeta Xwedê, wekî Încîlê de çawa nivîsar e û çi qewimiye û meriv ça bi girî çûne ser tirbê, çûne mezela Û şabûnê ve dagirtî, xinêkirî hatine malê xwe. Hatine mizginî dane. Gele meriya, gele meriya nikaribiye bawer bikin. Çar roj e îro. Em jî gele meriya re dibêjin, wekî wê bibe roj, wê bê roj, wekî qiyametiya miriya wê bibe. Wê tirbê vebin, wê miriyê rabin. Her yek ça nav miletê me de ji tê gotinê, mî pêxa, bizin pêxa, her kes wê here ser emelê xwe. Nivîsare berê miriyê xwe bide, canmeyê miriyê xwe yê bide, diyarê miriya miriyê xwe yê bide, her yek anegorî kirê xwe wê. ber Xwedê bisenin. Tê qencî kiribin yan xerabî kiribin. Ewa dîwan cê şêwrandin ewa destê Xwedanê me Îsa Mesîh de ye. Bira navê wî mezin be. A nivîsar e Lûqa serê bîşçara rêza yekê. Roja yekşemê sibê zû wan kulfeta biharetê hazirkirî hildan çûne ser tirbê. Demek wan kulfeta dît Îsa kîjan tirbê de danîn û ew kulfet qeyde qanûnê wan bû, ewna cû bûn, gerî ese, sivetira dinê kîjan rojê wekî hed kiribûn sivetira dinê, wana biharetê xwe hildabûn çûbûn ser tirbê wekî vêxin. Û nişkêva ewna çûne hindir nêhirîn wekî tirb vik vala ye. Ewna ecêb mayîn man. Belkî fikir hate wan dizîne. Çi qewmiye? Ewa ku da çûye? Ça bûye? Û ewna dirêj sekinî, nêrîn, gelo wê ça be? Û nişkêva nivîsare xebera Xwedê mîleket wan va xuya bû û got, Hûn kê digerin? Hûn çi rasa madekirîne? Hûn çi rasa teve bûne? Û gava kulfeta ji tirsa ketine ser rûyê xwe, wan merivan wan re gotin, got, Hûn çima li yê sax nav miriya de digerin? Ew ne li vir e, ew ji mirinê rabûye şikir navê wê re. Bînin bîra xwe ku çaxê hê Celîlê de bû çi we re got. Îsa pêşiya mirina xwe, pêşiya xaçkirina xwe şagirtê xwe re got, Wê min bigirin, dest hesûdiyê, wê neheqiyê bikin, wê min bikujin, rakin ser xaç, lê ez tirbê de namînim. Roja sisiyê ez ê qiyametiyê bistînim. Ça kitêba pîroz de nivîsar e, yê nerizî nava riziya de namîne. Xwedê nehişt yê nerizî nava riziya de bimîne. Xwedê qiyametî da. Û ev mîleketana gotine van kulfeta û gava van kulfeta bihîst revîne cem şagirta. Revîn wekî ev bêjine şagirta me merîk dît. Wana nizanbû ew mîleketan tevî wan xeber dide. Wekî Îsa ne wira ye, cinyazê wî ne wira ye. Me re ji gotin ew qiyametî stendiye, mirinê rabiye. Lê wira Meryam Îsa gelekî hez dikir. Ewî emir dîtibû nav Îsa de. Ewî ew çetnaya emrê xwe wekî derbas kiribû. Gava rastê Îsa hat, ew barê wê sivik bûbûn. Ça dibêje kedera dilê wê, kulê wê qenc bûbûn, birînê wê qenc bûbûn. Ewî bê Îsa nikaribû bijîta. Û dibêje, ez dixwazim wî cî bixwînim wekî Meryam ber tirbê dûr nediket. Çira? Gelo çira ev xwişka, ev kulfeta nediçû, evê kulfetê ji bîr. Got, yê sax hûn çira nav miriya de digerin? Lê ewa helayî ber tirbê sekinî bû. Bibînin çi dibêje. Eva nivîsar e serê Yuhana serê bîstê rêsa 11. Lê Meryamê ji tirbê der sekinî bû û digiriya. Wê bi girî xwe qûs kir û li hundir de tirbê nihêrî. Hîngê dîna xwe dayê, wê du mîleketêd kincsipî li wî ciyê ku cinyazê Îsa danîbûn rûniştine, yek ber serî yê din bin piya. Eva ber tirbê dûr nediket. Kulfetê dinê çûn gotine şagirdan. Lê heva ber terfê sekinî bû. Dûr nediket. Digiriya. Dixwast Îsa bidîta. Dixwast berdilî bidîta. Dixwast ew pê qalbê Îsa bidîta berdilî bistenda. Lê dibêje û gava xwe qûs kir nêhirî terbê da. Wê yek du mîleket kincê sipî wira ku derê cinyazê Îsa bû sekinîne. Yek ber serî yek bin pê. Û eva metel may ma. Ev çi diqewime? Ev çi dibe? Û dibêje mîleketa wê re got, Evdê tu çima digirî? Meryemê got, Xudanê me hildane û ez nizane ew danîne ku derê. Wê tirê tê bêjî evana qerewûl in. Lê evê nizanbû kê ye tevî xeber dida. Ew Îsa digeriya. Îsa xaxa xwe jî got, Bigerin hûn ê bibînin. Ewê Îsa a xwe hez dikir. Î ji wê tirbê dûr nediket. Û nişkêva bibînin. Îsa tev wê xeber da rêza 15. Evdê tu çima digirî? Tu li kê digerî? Meryemê tirê qey ew rezvan e wê ku got ez xulam. Heger te ew hildaye min re bêje te ew daniye ku derê wekî ez wî jî wê derê hildim. Ewê tirê rezvan e. Hilay navê Îsa nas nedikir. Hela nizam wekî Îsa te wê xeber dide. Caran emrê me de ji dibe. Îsa te me xeber de me tirê meriyê xeber dide. Li Îsa bi zarê şîrin, bi xeberê şîrin meriyê re xeber dide. Û gava rêza 16 ha nivîsare. Îsa gotê. Îsa texmîn kir, nihêrî. Ewa gelekî Îsa hez dike lê Îsa nas nake. Îsa dest pê kir Pê navê wê xeber da pê re. Aha dibêje, Meryem! Meryemê berê xwe da wî û bi Îbranî got, Rebûnî ku tê fehmkirinê dersdar. Meryem, çaxê navê Meryemê da, Meryemê fehm kir, nas kir ew denga. Çimkî Îsa saxtiya xwe timê pê wî dengî gazî Meryemê kiriye. Timê gotiye xwişka Meryem yan jî gotiye Meryem û Meryemê ew denga nas kir. Û ew denga çaxê bihîst nav dil henavê wî de, nav hiş aqilê wî de, mejiyê wî de şabûn ketê. Resas ketê da û nas kir, îrê xanda nekir, got Rebûnî, dersdarê min û ez bar dikim ew ê xana gavîte ber nika. Ew ê digeriya. Îsa jî got, Bigerin bivînin. Îro wekî em bariyê bigerin em ê bivînin. Em rastiyê bigerin em ê rastiyê bivînin. Em Îsa bigerin hema Îsa xwe xwe rastî ye em ê bivînin. Bira navê Xweda mezin be. Bira ev cejn, ev qiyametiya Îsa, saxbûna rabûna miriya ne ku tenê dilê me de be, nava dilê miletê me de. Hemû yê wekî dibê, wekî ev naskirin hemû miletê me nas ke Îsa ye xay Xwedan. Çimkî Îsa ye tenê ji ezmên de ji nûra Xwedê hatiye dinê. Îsa ye wekî hat danîne tirbê lê tirbê de nema, qiyametî stend û çû ezmana bê qiyametiyê re. Şagirtî û çaxê ecêbmayî mabûn lê dinêrîn, got hûn çira ecêbmayî dinêrin? Ça Îsa çû wêsa jî bê. Ez bar bikim, bar nekim, tu bar bikî, bar nekî, yek e, gotina wî amîn e. Rast e. Wê bê serî. Ew ça çû ezmana, isa jî wê ezmên de bê ser dinê. Bê pey cimeta xwe, bê pey zarê xwe û hîngê tirbê vebin, wê qiyametiyê bistînin. Kîjan hazir e, çi sewra kalbava de gotiye, mî pê xwe, bizin pê xwe. Her kes wê here ser emelê xwe. Merivê pê Îsa çûne remê, çûne ji vê dinê çûne, wê qiyametî bistînin. Tevî Îsa ewlava rastê Îsa bên û wê şabûnê têkeve navê wan. Çimkî Xwedê soz daye, ça dinya pêşê pê avê hilkişand, wêran kir, ev dinya nagayê em dibînin, zulimiyê dibînin, nexweşiyê dibînin, neheqiyê, xelayê, celayê dibînin, wê pê agir xilas bike. Bira Xwedê serwextiyê bide me. Bira Xwedê bariya me bişidîne û ev qiyametî nava me her yekê de bibe malê me de, nava dilê me de û ev şabûn nava miletê me de be. Navê Xudan mezin be. Amîn. Em dua bikin. Afrandarê erd û ezmên, em pesnê navê te didin ji girêdine navê te. Em razî ne Xudan wekî te me daye naskirinê û em te nas dikin û em zanin tu yî bavê bava, Xudanê Xudana, doxdirê doxdira. Tu yî nixuriyê qiyametî stendinê. Te stendiye û te soz da, got, Ez ê ji ew ê qiyametiyê bidime we û em bi wê baweriyê pey te tên û bi wê rastiyê dijîn ser vê dinê û em hîvî hîviya te ne Xudanê şîrin, hîviya kerema te rema te ne Xudanê şîrin. Û ev ê cejna wekî em îro didine kifşê, bira dilê her xwişk û birakê de, her komî pismamê me de, miletê me de bira ev ronayî vê keve. Ev rastî vê bê dagirtinê bira navê te mezin ve bilind ve. Şikir navê te re. Bimbarek be qiyametiya te. Şikir navê te re. Em razî ne Xudan. Heta roja îro ji wekî te me xay kir, hêja kiriye, wekî tevî zarê Xwedê, tevî cemata Xwedê em evê cejnê bidine kifşê. Eva şabûneke mezin e. Bira ev şabûna nava dilê me de bimîne. Ev şabûna nava dilê her xwişk û birakî, kê ku naga daha dike, kê hîvî reca te dike Xudanê şîrin te wê şabûna xwe ve dagire. Dila te ane nedikî, her tişt te ve eyan e Xudanê şîrin. Dermanê dila te didî, dermanê nexweşiyê te didî, her tişt destê te ye. Şikir navê te re, qudret, qîmet, siyanet te re. Navê te pîroz be, Bav û Kurê pîroz. Amîn. Слава Богу! Сегодня мы празднуем Светлое Воскресение Христова и приветствуются христиане такими словами «Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Аллилуйя нашему Господу! Евангелие от Луки, 5, 24 глава, с 5, 5 стихом написано, «И когда они были в страхе и наклонили лица свои к земле, сказали им, что вы ищете живого между мертвыми? Его нет здесь, он воскрес. Вспомните, как он говорил вам, когда был еще в Галилее. Слава Богу. Это ангелы свидетельствуют об Иисусе Христе тем, которые искали Его. И сегодня те, которые искали по истечении 2000 лет, люди также говорят, Христос воскрес. Он воскрес для того, чтобы оправдать виновных. Он воскрес для того, чтобы ходатайствовать пред Богом Отцом и умолять Бога Отца за наши грехи произвольные. Он воскрес для того, чтобы мы имели веру и упование на Бога, потому что имеем это свидетельство Сына Божьего, Слово Божье, которое свидетельствует о том, что Он умер и воскрес. Слава нашему Богу. Он первый из воскресших. И сегодня этот праздник мы также празднуем согласно Слова Божьего. И не так много о Пасхе сказано в Новом Завете, но то слово, которое мы читаем, оно говорит нам, первое послание Коринфянам, пятая глава, апостол Павел пишет такие слова. Итак, седьмой стих. «Очистите старую закваску, чтобы быть вам новым тестом, так как вы бесквасны, ибо Пасха наша Христос заклан за нас. Поэтому станем праздновать не со старою закваскою, не с закваскою порока и лукавства, но с опресноками чистоты и истины. Слава Богу. Вот он, когда речь идет здесь по контексту о согрешениях народа, и он говорит, очистите старую закваску, то есть очистите вот эти понимания, это то, что мы можем себе позволить или допустить, допустить то, что Бог не допускает, допустить какое-то согрешение и с этим идти пред лицо Божье, думая, что, наверное, Бог также думает, как и я. Но здесь Павел пишет, очистите старую закваску. Очистите, так как вы бесквасны, ибо Пасха наша Христос заклан за нас. Иисус Христос наша Пасха. Ветхозаветняя Пасха, она имела свое великое такое значение. Она говорила о том, что человек избавляется, что ангел-губитель проходит мимо, что человек освобождается, освобождается от того, что должно постигнуть его. Он должен умереть. И вот эта Пасха, которая Христос наш, она свидетельствует, что сегодня мы также имеем того Агнца, которого кровью которого помазаны косяки нашего сердца, кровью которого очищены все наши грехи. Омыто сердце наше очищено от порочной совести, и совесть очищена от мертвых дел тою кровью, которую пролил Сын Божий Иисус Христос на Голгофском кресте. Слава нашему Богу! Он пролил до последней капли крови. И здесь Павел дает такое указание, что станем праздновать не со старою закваскою, не закваскою порока и лукавства, но с опресноками чистоты и истины. И мы обратимся к Слову Божьему, как очиститься, как быть чистыми и о какой чистоте говорит Слово Божье. Об истине мы много слышали, об истине мы знаем, что истина Слово Божье, истина – это Иисус, истина – это Дух Святой, это Бог, но об этом и о той чистоте, которая здесь говорит Слово Божье, чтобы мы были чисты. Мы читаем такие места Священного Писания, это послание Иоанна, 3 глава, здесь вторым стихом написано: «Возлюбленные, мы теперь дети Божии, но еще не открылось, что будем. Знаем только, что когда откроется, будем подобны Ему, потому что увидим Его, как Он есть. И всякий, имеющий эту надежду на Него, очищает себя так, как Он чист». Слава Богу. То есть очищает себя так, как Он, как Бог чист. Почему мы имеем эту надежду? Мы имеем эту надежду, потому что Бог родил нас. Восхотев, Он родил нас словом истины. Он сказал Никодиму некогда: если кто не родится свыше, не может увидеть Царство Божьего. И нам Бог дал эту надежду через рождение. Мы имеем это свидетельство Духа Святого, что мы рождены от Духа. Аллилуйя нашему Господу. И он говорит, эту надежду, кто имеет увидеть Бога, увидеть Бога, как Он есть, он очищает себя. И сегодня мы говорим об этой чистоте. Мы будем говорить еще о тех средствах очищения, которые Бог дал нам, чтобы мы были чисты, как Он чист. Слава нашему Богу. И такими средствами очищения Бог дает нам в Евангелии от Иоанна в 15 главе 3 стихом Он говорит апостолам: вы уже очищены через Слово, которое я проповедовал вам. Слава нашему Богу. И мы говорили о крови Иисуса Христа, которая также очищает сердце наше, очищает совесть нашу. Слава Богу. Пусть Бог благословит. И Слово Божье нам говорит еще о тех средствах, как это очищение происходит и когда у нас будет все чисто. Это Евангелие от Луки, 11 глава. Мы читаем те слова, которые Иисус произнес, и Он сказал: «Светильник тела есть глаз. Итак, если глаз твой будет чист, то и все тело твое будет светло. А если он будет худ, то и тело твое будет темно». И 11 стихом в той же главе написано, в 11 главе Евангелия от Луки, 41 стихом написано еще одно такое наставление, чтобы у нас все было чисто. Здесь написано: подавайте лучше милостыню из того, что у вас есть. Тогда все будет у вас чисто. Слава Богу. Это мы некоторые места прочитали Священного Писания, но Павел пишет Коринфянской церкви о том, как мы очищаемся и освобождаемся. 3 глава, 2 послание Коринфянской церкви, 17 стих, здесь написано: Господь есть Дух, а где Дух Господень, там Свобода. Слава Богу. И далее 18 стихом написано, мы же все открытым лицом, как в зеркале, взирая на славу Господню, преображаемся в тот же образ от славы в славу, как от Господня Духа. Слава Богу. Взирая на славу Господню, преображаемся в тот же образ от славы в славу, как от Господня Духа. От славы в славу. Слава Божья, она в любви, в истине, в святости. Иисус Христос принес еще два луча славы. Это кротость и смирение. То есть, взирая на славу Божью, на любовь Божью, на истину Божью, на Сына Божьего Иисуса Христа, мы преображаемся в тот же образ. Мы наполняемся любовью, то есть наше сердце. Потому что не то, что входит в человека, оно оскверняет, но то, что выходит из человека, оно оскверняет человека. И в притче, в книге притчи написано, что более всего хранимого храни сердце твое, потому что из него источники жизни. И вот это сердце очищает кровь Иисуса Христа. Мы уже об этом читаем в Слове Божьем, это послание евреям. И на эту славу мы, когда взираем, то мы также преображаемся. И это преображение, оно происходит как через благодать Божью, которая в Сыне Иисусе Христе, которую Бог явил в Сыне Своем. И об этом преображении, как оно происходит, что для этого нужно, чтобы преображаться. Это написано филиппийцам, 2 глава, об Иисусе Христе. Он уничижил себя самого, приняв образ раба, сделавшись подобным людям, по виду став как человек. Смирил себя, быв послушным даже до смерти и смерти крестной. Слава Богу. Он себя смирил, никто его не смирял. Он страдал добровольно, не отверзал уст своих. Мы читаем у пророка Исаии в 53 главе. И мы смиряемся тогда, когда мы добровольно соглашаемся с волей Божьей, чтобы ее исполнить. Не тогда, когда нас кто-то заставляет, или когда еще какие-то обстоятельства нас смиряют, подобными, какие мы сегодня переживаем, но тогда, когда нету никакого стимула к смирению, но мы желаем исполнить волю Божью, потому что любим Его. Любим Его, хотим прославить Его, ищем, чтобы прославилось имя Господа нашего Иисуса Христа. И Он сказал, тем прославится Отец наш, если мы принесем много плода и будем Его учениками. Слава нашему Богу! Да благословит нас Господь и поможет нам, потому что действенна сила Божья, действенна жертва Иисуса Христа. Он силен умертвить каждый грех во мне и в каждом человеке, если мы этого желаем. Ибо так написано, если познаете истину, истина сделает вас свободными, потому что Иисус – это истина. Слово Божье – это истина, которую Бог послал на землю. И эта истина освобождает нас и от рабства греха, и освобождает и от порока, и освобождает и очищает от того, чтобы на одежде нашей праведности не было ни пятнышка. Да поможет нам Господь и благословит. Беречь эту одежду праведности, беречь этот весон светлый и чистый, который Бог дал нам в Сыне Своем Иисусе Христе, чтобы мы были честны, праведны пред Богом во все дни жизни нашей. И с этой праведностью, с этой чистотою, с этой святостью мы праздновали каждый день этот праздник Светлого Воскресения Христова. Слава нашему Богу! Да благословит нас Господь! Аллилуйя Ему и хвала, честь и величие. Аминь. Помолимся. Во имя Иисуса Христа, Авва Отче Ромену Градес, о Вермене Хавету Джелоре, слава Тебе, Отец. Я благодарю Тебя, Господи, за милость Твою и величие Твое. Я благодарю Тебя за мудрость Твою и благодать Твою. Аллилуйя, хвала Тебе. Я благословляю Твое имя святое и благодарю Тебя за Сына Твоего, Иисуса Христа, которого Ты воскресил из мертвых, который вознесся во славе и воссел одесную Бога Отца который явился Бог во плоти, который открыл нам тайну благочестия, тайну святой жизни, который оправдал себя пред ангелами, показал себя народом, проповедан народа, показал себя ангелом, проповедан народа и явился и вознесся во славе. Аллилуйя, слава Тебе. Мы благодарим Тебя, Господи, за Твой мир. Мы благодарим Тебя за Твое освобождение от рабства греха. Мы благодарим Тебя, Господи, что Ты умертвил всякий грех в нашем сердце, в нашей душе, великий Бог. И сегодня, Господь, мы каждый день стремимся к тому, чтобы сораспяться Христу, чтобы распять плоть со страстями и похотями, чтобы умертвить земные члены наши. Аллилуйя, слава Тебе! И Ты совершаешь это. Это не человеческим усилием достигается плода или достигается той цели, чтобы умертвить грех, но это сила Твоя, сила Божья, воскресившая Сына Иисуса Христа из мертвых. Аллилуйя, слава Тебе! Мы благодарим Тебя, Господь. И как власть над Тобою не имела смерти, потому что Ты святой. И ныне, Господи, приняв от Тебя святость, освятившись, очистившись через Слово Твое, через кровь Твою святую, через Духа Своего Святого, сегодня, Господи, благослови хранить святость Твою, хранить благодать Твою, Господь, и благоугодно служить Тебе, благоугодно исполнять волю Твою, познавая ее каждый день, познавая и исполняя его, его волю Твою, слава Тебе, аллилуйя. Мы благодарим Тебя за Твою милость, великий Бог, которую Ты еще простираешь каждому человеку, живущему на земле, которую Ты простираешь к народу Твоему, к братьям, сестрам, великий Бог, слава Тебе. Мы благодарим Тебя, ибо Ты наша надежда, и мы, имея эту надежду, просим еще более очисти нас, еще более освети нас, великий Бог Святой, в Твою праведность, которая через веру, в ту праведность, которая не от дел, великий Бог, но от того, что мы веруем в Тебя, в Сына Божьего, что мы возлюбили Тебя, что Ты оправдал нас, отдал жизнь свою за нас. И сегодня, Господь, мы просим, дай нам силы, чтобы полагать душу свою за друзей своих, чтобы полагать жизнь свою, великий Бог, для спасения каждого человека, живущего на земле. Аллилуйя, слава Тебе! Мы благодарим Тебя за Твое свидетельство, за Твою жизнь, великий Бог, аллилуйя, которую Ты даруешь нам которая пришла от Тебя, которая явилась, великий Бог Святой, этот свет явился через Твою жизнь, и сегодня Ты даруешь нам ходить во свете Твоем. Аллилуйя. Помоги, Господи, каждому нуждающемуся, помоги каждому призывающему имя Твое святое, ибо Ты заповедал, ибо всякий, кто призовет имя Господне, спасется. А мы благодарим Тебя, великий Бог, Тебя величаем, Тебе хвала, честь и сила, вечный наш Бог. Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Naske nîşanî ke Belê belê qamet leke Riya rastê min qebûl ke Îsa gunê min afû ke Riya rastê nîşanî ke Belê belê qamet leke Riya rastê min qebûl ke Asla xilas karê hebe Wekî herkes xilas bibe Navê yek pêra hebe Ew ê li biheştê war be Navê yek pêra hebe Ew ê li biheştê war be Îsa gunê min afû ke Riya rastê nîşanî ke Belê belê qamet leke Riya rastê min qebûl ke Îsa gunê min afû ke Riya rastê nîşanî ke Belê belê qamet leke Riya rastê min qebûl ke. Îsa Mesîh hêvî dibe, nehêle me xewa kûr da. Lê te timê me heşa kir û te me tenê nehêle. Lê te timê me heşa kir û te me tenê nehêle. Îsa gunê min afû ke Riya rastê nîşanî ke Belê belê qamet leke Riya rastê min qebûl ke Îsa gunê min afû ke Riya rastê nîşanî ke Belê belê qamet leke Riya rastê min qebûl ke. Խաղաղություն եղբայրներ քույրեր, փառք Տիրոջը այս հնարավորության համար։ Ես կուզենայի այսօր լսեինք Տիրոջ խոսքը Աստվածաշնչից հատվածներ մի քանի։ Առաջին հատվածը կուզենայի կարդալ Եսայիայի մարգարեություն 61-րդ գլխից։ Հետո կնայենք իրար հետ Հովհաննեսի ավետարան 20-րդ գլխից։ Մենք կնայենք Տեր Հիսուս Քրիստոսի հիմնական հարության վերաբերյալ։ Կնայենք Տեր Հիսուս Քրիստոսի արած գործը երկրի վրա եւ նրա հորից ուղարկված այն ծառայությունը Տիրոջից, որ տրվեց նրան Հայր Աստծուց, թե ինչպես Տեր Հիսուսը վերջնական կատարեց երկրի վրա իր առաքելությունը։ Կկարդամ 61-րդ գլուխը Եսայիայի մարգարեության։ Տեր Եհովայի հոգին ինձ վրա է, ըստ որում Տերը օծել է ինձ, նա ուղարկել է ինձ աղքատներին ավետիք տալու, կոտրած սիրտ ունեցողներին բժշկելու, գերիներին ազատություն հրատարակելու եւ կապյալներին արձակում, Տիրոջ համար հրատարակելու տարին եւ վրեժխնդրության օրը մեր Աստծո համար, բոլոր սգավորներին մխիթարելու համար։ Սա Տեր Հիսուս Քրիստոսի ծառայության ամենակարևոր ամենակարևոր դրվագ դրվագներից մեկն է, որ գրված է Եսայիայի 61-րդ գլխի մեջ, որովհետև Տեր Հիսուսը հենց ինքը եկավ, որպեսզի աղքատներին իրոք ավետարանը քարոզի։ Եկավ գերիներին ազատելու, եկավ այն մարդկանց, որոնք հասկանում էին, որ հիվանդ են, պիտի բժշկվեն հոգևորապես, եկավ նրանց բժշկելու։ Եկավ նրանց փրկելու։ Եվ գիտենք, որ շատ մեծ աղմուկ բարձրացավ առաջին դարում, երբ որ Տեր Հիսուս Քրիստոսը սկսեց քարոզել ավետարանը։ Մոտավորապես 30 տարեկան էր Տեր Հիսուս Քրիստոսը, երբ որ սկսեց քարոզել ավետարանը։ Եվ քանի որ հրեաների մեջ հրեա ազգը ընդհանուր առմամբ նրանք սպասում էին Տիրոջը։ Բայց ցավոք սրտի հրեաների առաջնորդները, ծերերը, փարիսեցիները, քահանայապետները, այն ժամանակվա առաջին դարի քահանաները չէին կարողանում ընդունել Տիրոջը, Տեր Հիսուսին, որ նա իրոք Հայր Աստծուց ուղարկված է։ Որովհետև Տեր Հիսուս Քրիստոսը խոսում է նրանց հետ ճշմարտությունը։ Ամբողջ ճշմարտությունը, որը վերաբերվում է նրանց եւ համայն մարդկությանը։ Բայց քանի որ նրանց սրտները եւ միտքը եւ աչքերը փակ էին, նրանք չկարողացան ընդունել Տիրոջը։ Եվ գիտենք, որ եղբայրներ քույրեր, Տիրոջ ծառայության ընթացքում շատ էին հակառակվում Տեր Հիսուսին։ Գիտենք, որ եկավ այն պահը, երբ որ արդեն պետքա Տիրոջ խաչեին, նրանք մատնեցին Տիրոջը Պիղատոսին, եւ կուզենայի մի հատվածի վրա ուշադրություն դարձնեի, որը գրված է Մատթեոսի ավետարան 27-րդ գլուխ 62-րդ խոսքից։ Ամբողջովին նրանք իրենց ջանքերը գործադրեցին, որպեսզի Տեր Հիսուսի ծառայությունը խափանվի, բայց չէր խափանվում։ Այլ հակառակը օրեցօր շատ մեծ բազմություն գնում էր Տեր Հիսուս Քրիստոսի հետևից։ Օրեցօր Տիրոջ արած հրաշքները նրանց զարմացնում էին։ Եվ ինչպես Տեր Հիսուս Քրիստոսը ասեց Հովհաննեսի ավետարանի մեջ, զուր տեղը ինձ ատեցին։ Ուղղակի զուր ատեցին Տեր Հիսուս Քրիստոսին։ Չկար պատճառ նրան ատելու, բայց նրանք ատեցին Տիրոջը։ Ինչպես այսօր երկրի վրա շատերը չեն ընդունում Տիրոջը։ Եվ Տեր Հիսուս Քրիստոսը շատերի համար կարծես է սովորական մարգարե է, բայց իրականում նա Աստծո որդի է, որը հարություն է առել մահից հետո։ Հիշենք, թե ինչ էին խոսում քահանայապետները Պիղատոսի հետ։ Գրված է 62-րդ խոսք Մատթեոսի ավետարան 26 գլխից։ 27 ներողություն։ Եվ հետևյալ օրը ուրբաթից հետո քահանայապետները եւ փարիսեցիները հավաքվեցան Պիղատոսի մոտ եւ ասեցին. Տեր, հիշում ենք, որ այն մոլորեցուցիչը դեռ կենդանի ասում էր. Երեք օրից հետո հարություն կառնեմ։ Սա արդեն Տիրոջ մահից հետո է։ Նրանք ամեն ջանքերը իրենց գործադրում են, որպեսզի Տերը Տիրոջ գործը խափանեն, որպեսզի նրան գերեզման դնելուց հետո հանկարծ չլինի, թե աշակերտները գան եւ նրա մարմինը տանեն եւ նորից այս մոլորությունը ետինը ավելի շատ լինի, ավելի ուժգին լինի, քան առաջինը, իրենց մտածելով իհարկե։ Ուրեմն հրամայիր, որ մինչև երրորդ օրը գերեզմանը զգուշությունով պահեն, միգուցե աշակերտները գիշերը գան, նրան գողանան եւ ժողովրդին ասեն. մեռելներիցը հարություն առավ եւ ետին մոլորությունը չար լինի, քան թե առաջինը։ Պիղատոսն ասեց նրանց. ունեք պահապան զինվորներ, գնացեք, զգույշ պահեցեք, ինչպես գիտեք։ Եվ նրանք գրված է գնացին զինվորների հետ, գերեզմանը կնքեցին, պահապան զինվորներ դրեցին, որպեսզի հանկարծ չլինի, թե աշակերտները գան եւ Տեր Հիսուս Քրիստոսի մարմինը տանեն եւ ասեն, որ նա հարություն առել։ Այսինքն նրանք մտածում էին, որ հնարավոր է, որ այս բանը լինի, բայց շատ կարճ էին մտածում։ Բայց նրանք չգիտեին, որ իրոք պետք է Տեր Հիսուս Քրիստոսը հարություն առնի, որովհետև Աստծո ծրագրի դեմ ոչ ոք ոչինչ չի կարող անել երբեք։ Եթե մի բան Աստված ծրագրել է, պետք է անպայման կատարվի։ Եվ տեսնում ենք 20-րդ գլուխ Հովհաննեսի ավետարան։ Տիրոջ հետևողներից շատերը, որոնք ավելի շատ էին նվիրված Տեր Հիսուս Քրիստոսին, իհարկե։ շփոթության մեջ էին։ Աշակերտները շփոթության մեջ էին, որովհետև նրանք չգիտեին ինչ անեին, մի տեսակ խառնաշփոթ վիճակ էր։ Եվ Տիրոջ խաչելությունից հետո նրանք գրված է, որ վերնատան մեջ հրեաների վախից թաքնվել էին։ Բայց առաջին խոսքից կարդամ, ինչ է կատարվում 20-րդ գլուխ առաջին խոսքից։ Եվ միաշաբաթի օրը Մարիամ Մագդաղենացին առավոտանց տակավին մութ գալիս է գերեզմանը։ Գալիս է գերեզմանը Մարիամ Մագդաղենացին։ Սա այն Մարիամն է, եղբայրներ, քույրեր, որը որից որ Տեր Հիսուսը 7 դև էր հանել։ Նա հիվանդ էր, հիվանդ, հոգեկան հիվանդ, բայց Տեր Հիսուս Քրիստոսը նրան բժշկել էր։ Եվ սա, քանի որ շատ նվիրյալ էր եւ կարելի ասել Մարիամը իր տեղը չէր գտնում։ Առավոտ կանուխ դեռ մթով գնաց գերեզմանը, որպեսզի տեսնի։ Գրված է, գալիս է գերեզմանը եւ տեսնում է քարը գերեզմանից վեր առած։ Ապա վազում է գալիս է Սիմոն Պետրոսի եւ մյուս աշակերտների մոտ, որին Հիսուսը սիրում էր եւ ասում նրանց. Տիրոջը վեր առան գերեզմանիցը եւ չգիտենք թե որտեղ դրին նրան։ Եվ դուրս եկավ Պետրոս եւ մյուս աշակերտը եւ գալիս էին գերեզմանը եւ երկուսը միասին վազում էին։ Եվ մյուս աշակերտը վազեց շուտով, անցավ Պետրոսից եւ առաջ եկավ գերեզմանը եւ ծռվելով տեսնում է կտավները դրած, բայց ներս չմտավ։ Սիմոն Պետրոսը հասավ, որ նրա ետևից գալիս էր եւ մտավ գերեզման եւ տեսնում է կտավները դրած եւ վարշամակը, որ նրա գլխի վրա էր, կտավների հետ չէր, այլ ջոկ ծալած մի առանձին տեղ։ Այն ժամանակ մյուս աշակերտն էլ ներս մտավ։ Նա, որ առաջ էր գերեզմանը եկել, տեսավ եւ հավատաց, որովհետեւ տակավին չգիտեին գրքերը, թե պետք է նա մեռելներից հարություն առնի եւ աշակերտները դարձյալ իրանց տունը գնացին։ Բայց Մարիամը գրված է, որ նա չգնաց։ Աշակերտները գնացին նորից տուն։ Տեսան, որ գերեզմանը դատարկ է, մի տեսակ միգուցե շփոթված էին, միգուցե մտածում էին ինչ որ մի, ասենք, մեկն ա տարել Հիսուս Տեր Հիսուս Քրիստոսի մարմինը, բայց նրանք չգիտեին ինչ ա կատարվում։ Խորապես աշակերտները չգիտեին։ Բայց քանի որ Մարիամը իր տեղը չէր գտնում եւ նրա սիրտը շատ էր ցավում, շատ-շատ եւ գրված է նա չգնաց։ 11-րդ խոսքը։ Բայց Մարիամը գերեզմանի մոտ կանգնած էր, դուրսը եւ լաց էր լինում։ Այսինքն սրտի ցավից այդ սիրուց Տիրոջ ինքը չէր ուզում գնալ այդ տեղից։ Եվ գրված է մտիկ տվավ գերեզմանի մեջ եւ տեսնում է երկու հրեշտակ սպիտակ հանդերձներով նստած, մեկը գլխի կողմին եւ մյուսը ոտների կողմին, որտեղ որ Հիսուսի մարմինը դրած էր։ Եվ նրանք ասեցին նրան. Ով կին, ինչու ես լաց լինում։ Նրանց ասեց. Նրա համար, որ իմ տիրոջը վեր առան եւ չգիտեմ թե ուր դրին նրան։ Եվ երբ որ սա ասեց, դարձավ իր ետ, դարձավ իր ետի կողմը եւ Հիսուսին տեսավ կանգնած եւ չգիտեր թե Հիսուսն է։ Շրջվեց եւ տեսավ մեկը կանգնած իր ետին կողմը։ Եվ ինքը չէր պատկերացնում, այսինքն կարծես թե Մարիամի աչքերը փակ էր կամ շփոթության մեջ էր, կամ մի տեսակ շատ վատ վիճակի մեջ էր հոգեպես, չէր նկատում, որ Հիսուսն է։ Եվ Հիսուսը նրան ասեց. Կին, ինչու ես լաց լինում, ում ես որոնում։ Նա էլ կարծելով, թե պարտիզպանն է, ասեց նրան. Տեր, եթե դու վեր առար նրան, ասիր ինձ, ուր ես դրել նրան, որ ես վեր առնեմ նրան։ Մարիամը մի տեսակ ասում է, եթե դու ես վեր առել, կարծելով թե պարտիզպանն է, ասա ես վեր առնեմ նրան, որտեղ դրեցիր։ Հիսուսը նրան ասեց. Մի բառ ասեց Տեր Հիսուս Քրիստոսը, եղբայրներ քույրեր, Մարիամ։ Մարիամի անունը ուղղակի տվեց եւ նա դարձավ եւ ասեց նրան. Ռաբունի, որ կթարգմանվի վարդապետ։ Հիսուսը նրան ասեց. Մի դիպչիր ինձ, որովհետև դեռ չեմ վեր ելել իմ հոր մոտ, բայց դու գնա իմ եղբայրների մոտ եւ նրանց ասիր. Ես վեր եմ ելնում իմ հոր մոտ եւ ձեր հոր մոտ, իմ Աստծո մոտ եւ ձեր Աստծո մոտ։ Մարիամ Մագդաղենացին գալիս է աշակերտներին, պատմում է, թե նա տեսավ Տիրոջը եւ նա այս բաները իրանց ասեց։ Տեսեք Մարիամի փափագը եղբայրներ քույրեր։ Նա չգնաց, հետ չդառավ, մնաց գերեզմանը մինչև որ տեսնի ինչ ա կատարվում, սրտի ցավից նա մնաց եւ Տերը գրված է, հայտնվեց։ Եվ երբ որ նա չէր ճանաչում ով է իր այդ խոսացողը, Տեր Հիսուսը ընդամենը մի հատ բառ ասեց՝ Մարիամ։ Եվ այդ ձայնը, Տիրոջ ձայնը կարծես թե մտավ Մարիամի սրտի մեջ եւ նա մի անգամից ճանաչեց Տիրոջը։ Ճանաչելով ասում է գնաց եւ աշակերտներին ասեց, որ ես տեսել եմ Տիրոջը։ Տեր Հիսուսը հարություն է առել։ Միգուցե աշակերտները չէին հավատում։ 19-րդ խոսքից շարունակենք։ Եվ նույն օրը միաշաբաթի իրիկունը, նույն օրը գրված է։ Երբ որ դռները փակված էին, այնտեղ ուր որ աշակերտները ժողոված էին հրեաների վախից, Հիսուսը եկավ եւ նրանց մեջ կանգնեց եւ նրանց ասեց. Խաղաղություն ձեզ։ Եվ սա ասելով իր ձեռքերը եւ իր կողը ցույց տվավ նրանց, եւ աշակերտները ուրախացան, երբ որ Տիրոջը տեսան։ Հիսուսը դարձյալ ասեց նրանց. Խաղաղություն ձեզ, ինչպես իմ հայրը ինձ ուղարկեց, ես էլ ձեզ եմ ուղարկում։ Աշակերտների վախը, եղբայրներ, քույրեր, տագնապը, այդ հրեաների ամբոխը, այդ խառնաշփոթ այդ օրերը մի տեսակ աշակերտներին ամբողջովին կարելի ասել կոտրել, կոտրել էր։ Աշակերտների սրտները կոտրվել էին։ Նրանք մի տեսակ այնքան հոգով ընկճված էին, չգիտեին ինչ անեին։ Եվ Մայրամի խոսքը նրանց, նրանց ուղղված խոսքը, որ Տերի հարություն առել, կարծես թե նրանք ամբողջովին չէին կարողանում հավատալ։ Բայց գրված է Տեր Հիսուսը եկավ եւ նրանց մեջ կանգնեց փակված փակված դռների մեջով, դռները փակ, լուսամուտները փակ, նա եկավ եւ նրանց մեջ կանգնեց եւ ասեց խաղաղություն ձեզ։ Խաղաղություն ասելով ցույց տվեց իր ձեռքերը եւ կողերը։ Եղբայրներ, քույրեր, Տեր Հիսուս Քրիստոսը խաղաղության Աստված է։ Տեր Հիսուս Քրիստոսը ինքը ամբողջովին սիրո Աստված է։ Երբ որ միտեղ նա հայտնվում է, միայն խաղաղություն կա Հիսուսի մեջ։ Ես ուզում եմ մեր այս խոսքը ուղղել բոլոր քրիստոնյաներին։ Արդյոք մենք այսօր, երբ որ հանդիպում ենք մարդկանց, մեր սրտի խոսքը, մեր բերանի խոսքը խաղաղության խոսք է, թե ոչ։ Արդյոք եթե մենք հանդիպում ենք իրար հետ, պետք է շատ ուշադիր լինենք։ Մեր մեջ կա այդ խաղաղությունը, ոչ թե միայն խոսք, այլ եթե ես հանդիպում եմ մի քրիստոնյայի կամ մեկը ինձ է հանդիպում, ես պետք է իմանամ, զգամ, որ այդ մարդու մեջ կա խաղաղություն։ Ինքը խաղաղության մարդ է։ Գրված աշակերտները, երբ որ տեսան Տիրոջը, շատ ուրախացան։ Շատ ուրախացան, որովհետև Տեր Հիսուսին տեսան կենդանի, եւ սա նրանց համար շատ մեծ ուրախություն էր։ Սրա համար փառք Տիրոջը, եղբայրներ, քույրեր, Տիրոջ հարության համար։ Մենք պետքա գոհանանք Տիրոջից, որ ունենք հարուցյալ Քրիստոս։ Պետքա գոհանանք Աստծուց, որ ունենք հարուցյալ Քրիստոս, որը եկավ մեր մեղքերի համար խաչվեց եւ հարություն առավ։ Սրա համար մենք կարող ենք Աստծուն փառք տալ, որ մենք հետևում ենք հարուցյալ Քրիստոսին։ Եվ Տեր Հիսուս Քրիստոսից սովորենք ամենակարևոր բանը՝ լինենք խաղաղության մարդիկ։ Ուր որ գնանք, թող մեր հետ գա Աստծո խաղաղությունը։ Այսքանը կուզենայի ասեի, մենք հիմա աղոթքով գանք Աստծո առջև, եղբայրներ, քույրեր։ Փառք քեզ Տեր Հիսուս։ Շնորհակալ ենք Տեր Աստված, որ դու մեզ հնարավորություն ես տալիս ամեն ժամանակ կանչելու քո անունը։ Տեր Հիսուս, մենք շնորհակալ ենք, որ դու համայն մարդկության մեղքերի համար եւ մեր համար խաչվեցիր եւ երրորդ օրը հարություն առար Տեր, որովհետեւ մեր փրկության երաշխիքը քո հարությունովն է Տեր Աստված։ Մեր զորությունը, մեր փրկությունը եւ շնորհքը քեզանից տրված քո հարության միջոցով է Տեր Աստված։ Եվ Սուրբ Հոգու պարգևը այսօր որ մենք ունենք, որով հաղորդակցվում ենք Հայր Աստծո հետ, սա քո հարության շնորհիվ է Տեր Աստված։ Մենք խնդրում ենք, օրհնիր մեզ Տեր, օրհնիր մեր ընտանիքները, եկեղեցին քո, օրհնիր ամբողջ ազգերը, ժողովուրդները Տեր Աստված, որպեսզի ամեն մարդ կարողանա կանչել քո անունը։ Մենք խնդրում ենք օրհնիր բոլորին, ապաշխարության հոգի ուղարկիր ամենքի համար, որպեսզի մարդիկ իրենց գլուխները վեր բարձրացնելով ճանաչեն քեզ եւ կանչեն քո անունը Տեր Աստված, գիտակցելով, հասկանալով, որ միակ փրկությունը դու ես Տեր։ Փառք եւ գոհություն քեզ Տեր ամեն բանի համար։ Շնորհակալ ենք Տեր Աստված, ամեն փառքերը, օրհնությունը եւ զորությունը քոնն է այժմ եւ միշտ եւ հավիտյանս հավիտենից։ Ամեն։ Փառք Տիրոջը սիրելի քույր եղբայրներ, օրհնյալ է մեր Հայրը, որ մեզ արժանի անում կրկնակի իրա ճշմարտությունը խոսել, քարոզել, եւ միայն Աստծո խոսքն է, որ այսօր մեզի ուղղում է դեպի արդարության, սրբության եւ ճշմարտության։ Եվ Աստված ամեն ժամանակներում խոսել է իր զավակների հետ, Դարերի սկզբից մինչև վերջ խոսացել է, վերջում էլ իր որդի Հիսուս Քրիստոսի միջոցով է խոսացել, որ մենք ամեն մեկը շտկվենք, կարողանանք Աստծո առջև պարզ երեսով կանգնենք, նրա ճշմարտությունը գործենք։ Թող Աստված օգնի մեզի, որ մենք մեր լսած բաներին ուշադրություն դարձնենք։ Ես ուզում եմ մի տեղ կարդամ Սաղմոսների 49-րդ Սաղմոսից առաջի խոսքից մի քանի համարներ կկարդամ, սիրելի քույր եղբայրներ։ Լսեք ասիկա, ով բոլոր ազգեր, ականջ դրեք աշխարհի բոլոր բնակիչներ։ Աստված խոսում է ամբողջ ժամանակ իր ժողովրդի հետ։ Լսեք ասիկա, ով բոլոր ազգեր, բոլոր ազգեր, ականջ դրեք աշխարհի բոլոր բնակիչներ։ Մենք այսօր պիտի բացենք մեր լսելու ականջները։ Տեր Հիսուսը շատ անգամ ասում էր, ով լսելու ականջ ունի, թող լսի, թե ինչ է ասում Աստծո հոգին։ Սիրելի քույր եղբայրներ, մենք այսօր Տիրոջ առջև ենք եւ ուզում եմ, որ մենք մեր լսելու ականջները բացենք, որ Տերը մեզ հետ ինչ է ուզում խոսի։ Աստված ուզում է, որ մենք հավատքով կանգնենք։ Աստված ամեն ժամանակ իր ողորմությունն ու փրկությունը անում է իր ժողովրդին։ Աստված միայն մի նպատակ ունի, որ մարդիկ ոչ թե այս աշխարհի ունայնությամբ զբաղվելով դեպի հավիտենության կորուստ գնան, այլ իրանց հավատքը պահելով կարողանան երկնքի արքայությանը արժանանան։ Մարդ պետք է ունենա որպես Աստծո զինվոր, պետք է սպառազինված լինի, պետք է հավատքով լեցված լինի, պետք է ունենա այն համապատասխան վիճակը, որ Աստծո առջև կանգնի պարզ երեսով։ Ես ուզում եմ կարդալ Թեսաղոնիկեցիս թղթից 8-րդ 5-րդ գլխի 8-րդ համարից, որ Աստված մեզ նախասահմանել է եւ մենք իր լույսով որդիներն ենք։ Բայց մենք, որովհետև ցորեկվան ենք, զգաստնանք, հավատքի սիրո զրահը մեր վրա հագնենք ու փրկության հույսի սաղավարտը գլխներից, վասնզի Աստված մեզ բարկության համար չորոշեց, հապա փրկություն ստանալու համար մեր Տեր Հիսուս Քրիստոսի ձեռքով, որ մեզի համար մեռավ, որպես թե արթուն ըլանք եւ թե քնանանք իրեն հետ մեկտեղ ապրենք։ Անոր համար մեկս մեկ մխիթարեցեք, իրարու շինություն տվեք, ինչպես նաև կնեք։ Փառք Տիրոջը, սիրելի քույր եղբայրներ, Աստված մեզ ընտրել է փրկության համար։ Սուրբ Գիրքը մեզ ասում է, որովհետև Աստված մեզ բարկության համար չի որոշել, չի ընտրել մեզի բարկության համար, հապա փրկություն ստանալու համար Տեր Հիսուս Քրիստոսի շնորհքով։ Եփեսացիներում Պողոս առաքյալը ասում է, դա ոչ թե մարդուց է, որ կարողանա որևէ մեկը պարծենա, այլ դա Հիսուս Քրիստոսի շնորհքն է հասե մեզ։ Թող Աստված օգնական լինի։ Սիրելի քույրեր, եղբայրներ, ես ուզում եմ միտեղ կարդամ Եսայի մարգարեությունից, որ Աստծո խոսքը դա գրված է Եսայի մարգարեության 59-րդ գլխում, որ ամեն մարդ պատրաստ լինի Աստծուն դիմ, Աստծուն դիմավորելու, Աստծո առջև կանգնելու։ Այսօր մեզ պահելու է հավատքը։ Արդարը գրված է հավատքեն կապրի։ Դրա համար մեզ հարկավոր է արդարություն ունենալ։ Եվ Տերը, որ ելավ իր ժողովրդին փրկելու, դատելու կամ իր խնդիր որոշելու ժողովրդի հետ իր դատը անելու, Տիրոջ խոսքում այսպես է գրված. Եվ արդարությունը Տերի Տերը զրահի պես ու փրկությունը իր գլխու սաղավարտի պես հագավ, եւ վրեժխնդրության զգեստը պատմուճանի պես հագավ, ու նախանձը վերարկուի պես իր վրա առավ, իրենց վարմունքի համեմատ հատուցում պիտի ընե։ Աստված այնպես ճշմարիտ հատուցում է անելու, որովհետև արդարությունը զրահի պես, փրկությունը իր գլխու սաղավարտի պես հագավ։ Արդարություն եւ փրկություն։ Մենք պետք է ունենանք այդ զինվածությունը։ Մենք պետք է Աստծո առջև կանգնենք որպես զինվորներ։ Մենք ճանաչում ենք երկրի վրայի զինվորները, մենք գիտենք հագուստներ ունեն, թե զինվորները, թե ոստիկանները, մենք նրանց իրանց զգեստներով ենք ճանաչում։ Եվ գիտենք, որ այս զգեստը համապատասխանում է ոստիկանությանը, այս զգեստը համապատասխանում է, այսինքն զինծառայողներին։ Իսկ հավատացյալը պետք է ունենա իր զենքը։ Հավատացյալը պետք է ունենա ավետարանի հավատքի զենքը իր ձեռքերի մեջ։ Իր գլխին պիտի լինի սաղավարտը, փրկության, արդարության սաղավարտ։ Զրահի պես մենք պետք է հագնենք մեր վրա։ Մենք պետք է ճշմարտությունն ու արդարությունը զրահի պես հագնենք մեր վրա։ Եթե մեր մեջ չլինի այդ արդարությունն ու ճշմարտությունը, եթե մենք դա հագնված չլինենք, մենք Աստծո առջև չենք կարող կանգնել։ Մեր վարքը, մեր ապրած կյանքը պետք է վկայի, որ մենք Քրիստոսի զավակներն ենք, որ մենք Քրիստոսի նախընտրվածներն ենք, որովհետև Տերը մեզ չի որոշել կորցնելու եւ բարգության համար։ Տերը մեզ որոշել է եւ մեզ ընտրել է հավիտենական փրկության համար։ Ուրեմն մեզ հարկավոր է, որ մեր վրա հագնենք, հագնենք հավատքի սպառազինությունը, խաղաղությունը, ավետարանի պատրաստությունը, հավատքի վահանը, որ մենք կարողանանք բոլոր բաներին դեմ դնենք։ Ես կարդում եմ Եփեսացիներից թղթից։ Սիրելի քույրեր, եղբայրներ, մենք պետք է ամեն ժամանակ ուշադիր լինենք։ Ամեն ժամանակ մենք պետք է կարողանանք պատրաստ լինենք Աստծո առջև կանգնելու, որ մենք այդ ժամանակ, ինչպես հայտնությունում գրված է, ինձանից զգեստ առեք, որ այդ ժամանակ ձեր ամոթալի մերկությունը չերևա։ Թող Տերը օգնական լինի։ Քույրեր, եղբայրներ, Եփեսացիս 5-րդ գլխում ես հիմա կկարդամ սիրելի քույրերս ու եղբայրներս, որ Աստված տա, որ ամեն մեկս այդ հավատքի զենքը, զրահը մենք կարողանանք պատրաստ լինենք, որպես զինվորներ, մեր բարի պատերազմը պատերազմենք։ Պողոս առաքյալը ասում է. Ես իմ ընթացքս կատարեցի, բարի պատերազմս պատերազմեցի, ինձի մնացել է, որ իմ պսակը առնեմ։ Թող Տերը տա մեզի այդ իմաստությունը, այդ օրհնությունը միայն Տիրոջից է, սիրելի քույրեր, եղբայրներ։ Եվ Տերը ուզում է, որ մենք կարողանանք հասկանալ, որովհետև առանց ավետարանի հավատքի, առանց Տիրոջ, առանց Հիսուս Քրիստոսի վստահության մենք ոչ մեկս ոչ մի բան անել չենք կարող։ Թող Տերը տա մեզի այդ իմաստությունը եւ ամեն իմաստություն եւ գիտություն Տիրոջմից է։ Թող Տերը լցնի մեզի հավիտենական իր սիրով եւ ողորմությունով։ Սիրելի քույր եղբայրներս, ես նաև այս խոսքն եմ ուզում կարդամ Եփեսացիներից թղթից, որ Աստծո խոսքը նորից հիշեցնում է. Քննեցեք, թե ինչ է Տիրոջը հաճելի եւ կծորդ մի ըլլաք խավարի անպտուղ գործերին, մանավանդ զանոնք հանդիմանեք։ Մենք լույսով որդիներ ենք, մենք խավարի որդիները չենք եւ մենք կարողանում ենք քննել ինչ է Տիրոջը հաճելի։ Եվ մենք բոլորս լավ հասկանում ենք, որ Տերը կամենում է մեր արդարությունը, մեր սրբությունը, մեր մաքրությունը տեսնելով, իր անունը փառավորելով։ Միտեղ էլ մարգարեության Աստվածաշնչում գրված է. Եթե ինձ հայր եք կոչում, որտեղ է իմ պատիվը, մենք պետք է նրա պատիվն էլ բարձր պահենք։ Սիրելի քույրեր, եղբայրներ, մենք ընթացք ունենք այս երկրի վրա։ Մենք ժամանակ ունենք անցնելու այս երկրի վրա։ Մենք խավարի որդիներ չենք, մենք լույսով որդիներ ենք։ Մենք լավ գիտենք, որ ամեն բան տեղի է ունենալու այս երկրի վրա, թե դժվարություններ, թե պրոբլեմներ, թե ինչ որ հոգսեր, դժվար ժամանակներ պիտի կան, բայց մենք այդ ժամանակների համար Տեր Հիսուս ասեց. քաջ եղեք եւ ուրախ եղեք։ Ես հաղթեցի աշխարհը։ Այս աշխարհում շատ բաներ կարող է լինեն, բայց քրիստոնյան, որ իր հույսը լիովին ու անմնացորդ Տիրոջ վրա է, նա պետք է որպես զինվոր սպառազինված լինի, հավատքի սաղավարտ իր գլխուն։ Թող Տերը օգնական լինի։ Ես ես Եփեսացիներից 6-րդ գլխի 13-րդ խոսքից կարդում եմ. Ասոր համար ձեր վրա առեք Աստծո սպառազինությունը, որպեսզի կարող ըլլաք չարի օրը դեմ դնել։ Սուրբ Գիրքը մեզ ասում է, մենք պետք է ամեն ժամանակ, ամեն ժամանակ մենք պատրաստ պետք է լինենք։ Աստծո սպառազինությունը ունենանք մեր վրա, որպեսզի կարող ըլլանք չարության օրը դեմ դնել։ Գալու են չար օրեր, գալու են դժվար օրեր։ Մենք այսօր տեսնում ենք երկրի երեսին ինչ է տեղի ունենում։ Մենք տեսնում ենք այս հիվանդության տարածումը, թե ինչպես է տարածվում ամբողջ երկրագնդի վրա, բայց քրիստոնյան ունի մի Տիրոջից առած մի ունի մի խորհուրդ, որ Տերը ասել է մի վախենա, ես եմ հաղթե աշխարհին։ Մի վախենա նրանից, որ այս աշխարհը կարող է։ հանդիմանել։ Միայն այս աշխարհի տեր ու տիրականը, այս փրկությունը մինակ Տիրոջից է։ Թող Տերը օգնական լինի, որ մենք սպառազինություն ունենանք, որպեսզի կարող ըլլանք չարության օրը դեմ դնենք։ Ու ամեն բան լմնցնել են, եթե հաստատուն կարողանանք կայնենք։ Շատ կարևոր է, որ մարդը կարող է հավատքի ընթացքի մեջ ունենա 10, 20, 30 տարի, բայց այս ամեն ինչը լրացնելուց հետո Տիրոջ խոսքը ասում է, որպեսզի հաստատուն կայնել իմանաք։ Ուստի ձեր տեղը կայնեցեք մեջքերդ ճշմարտությամբ ամրացնելով ու արդարության զրահը հագնելով։ Ուրեմն մեզ հարկավոր է մեր մեջքերը պնդացնել։ Մենք այսօր գոտեպնդվենք, մենք այսօր կարող ենք ունենանք այն համարձակությունը Աստծո առջև կանգնելու, աշխարհն էլ կանցնի, աշխարհի բոլոր ցանկություններն էլ կանցնի, բայց երանի անոր, ում հավատքը ու հույսը մինչև վերջ կմնա Տիրոջ վրա, որովհետև մեր վրա պիտի հագնենք այդ սիրո զրահները եւ Տիրոջ խոսքը ասում է, ոտքերուդ հագցնելով խաղաղության ավետարանի պատրաստությունը։ Ուրեմն մենք որպես ավետարանի հավատքի քրիստոնյաներ մենք կարող պետք է կարողանանք կայուն կանգնենք մեր ոտքերի վրա, մեր վրա հագցնելով ավետարանի պատրաստությունը։ Այսօր Աստված ժամանակ է տվել։ Թեկուզ վիրուսով, թեկուզ այս ինչ որ հիվանդություններ են տարածված, բայց այսօր Աստված հնարավորություն է տվել մտնելու ամեն մեկս մեր ներքին սենյակը, որովհետև հավատքը անհատական է եւ փրկությունը նույնպես անհատական է։ Մենք չենք, առանց մենք մեր Տիրոջ չենք կարա մեզի փրկել։ Առանց մեր Տիրոջ մենք ոչ մի բան անել չենք կարող։ Դրա համար մեզ հարկավոր է կայուն կանգնել ոտքերի վրա, ավետարանի պատրաստությունը ունենանք մեր վրա, որպեսզի ամեն ժամանակ կարողանանք չարին դեմ դնենք եւ ամեն բանի վրա հավատքի վահանը առեք։ Շատ կարևոր է, սիրելի քույր եղբայրներ, հավատքի վահան ունենալ։ Ես սկզբում ասեցի, որ զինվորները տարբերվում են իրարից, թե ոստիկանները ինչ զգեստներով են եւ ծառայողները, զինծառայողները ինչպիսի զգեստներ ունեն։ Հավատացյալն էլ ունի զգեստ։ Հավատացյալի զգեստը հավատքն է, որ մենք պետք է ունենանք մեր վրա, վահան է, որ մենք պետք է կարողանանք առնենք եւ ամեն բանի վրա հավատքի վահանը։ Եթե մենք հավատքի վահանով զինված չլինենք, եթե մեր ինչ որ զին, մենք զինվել ենք եւ ինչ որ մեր զենքերից որոշ բան պակաս է, մենք այդպիսի պատերազմի մեջ կհաղթ պարտվենք, հաղթություն չենք ունենա։ Թող Աստված օգնի, վահան առեք, որով կարող պիտի լինաք չարի ամեն կրակոտ նետերը մարել։ Ուրեմն, սիրելի քույրերս, եղբայրներս, Աստված ուզում է, Աստված կամենում է, որ մենք ամեն մեկս պատրաստականություն ունենանք, որ մենք կարողանանք Աստծո առջև կանգնելու, առանց այդ սիրո զրահի, առանց հավատքի վահանի, առանց սաղավարտի մենք պատերազմ դուրս չենք կարող գալ եւ փրկության սաղավարտը առեք, որ Սուրբ Հոգին է ու Աստծո խոսքն է։ Սա շատ կարևոր է, սիրելի քույրեր, եղբայրներ, հավատացյալի համար շատ կարևոր է, որ ինքը իմանա ուր է ելել եւ ուր է գնում եւ հասկանա այն ձայները, որ պատերազմի լուրեր են, թե ինչ ձայն է տրված մեզի, թե խաղաղության օրեր են, թե պատերազմի օրեր են, որ մենք լուրջ մնանք, որ մենք լուրջ լինենք, ամեն բանի մեջ մենք հասկանանք, փրկության սաղավարտ առնենք, որ դա մեր Սուրբ Հոգին է, որ Աստծո կողմից տրված է որդեգրության հոգին, որ Աստծո խոսքն է։ Թող Տերը օգնական լինի, Տերը տա մեզի իմաստություն, Աստված մեր բոլորիցս տեղյակ է։ Աստծո աչքից ոչ մեկը ծածկված չէ, սիրելի քույրերս ու եղբայրներս։ Որովհետև Թեսաղոնիկեցիները ասում է, վասնզի Աստված մեզի բարկության համար չի որոշել, հապա փրկություն ստանալու համար։ Մենք փրկության որդիներ ենք։ Դրա համար մեզ հարկավոր է ավետարանի խոստմունքի մեջ, ավետարանի հավատքի մեջ, ավետարանի ճշմարտությունը եւ այս ուսմունքը։ մեր վրա առնենք զենքի պես եւ վերարկուի պես հագնենք մեր վրա Աստծո խոսքը եւ Սուրբ Հոգին, որ մեզ կարող է ազատել մեր բոլոր մեղքերից ու սխալներից։ Թող Տերը օգնական լինի, որ մենք ապրենք Աստծո կամքի համաձայն, որ մենք ունենանք այս հավատքը, հաստատուն կենանք եւ ամենակարևորը, որ Աստծո խոսքն է։ Ես ուզում եմ կարդալ նաեւ Հովան Հայտնություն Հովանես Առաքելի, որ դա գրված է առաջի գլխու երրորդ խոսքը։ Ես կարդում եմ երրորդ խոսքից։ Երանի անոր ով որ կկարդա ու անոնց որ կլսեն այս մարգարեության խոսքերը։ Սուրբ Գիրքը մեզ ասում է. երանելի են նրանք, ովքեր կարդում են այս մարգարեության խոսքերը, երանի նրանց, ովքեր որ լսում են այս մարգարեության խոսքերը։ Ուրեմն մենք պետք է ձգտենք մեր առջև դրած ասպարեզ անցնելու համար մեզ պետք է ավետարանի պատրաստակամություն ունենանք, ավետարանի հավատքի պատրաստականություն ունենանք, որ կարողանանք բոլոր չարին դեմ դնենք, իսկ մենք ինչպես պետք է պատրաստ լինենք, եթե մենք այս այս Աստծո մարգարեության սուրբ խոսքերից տեղյակ չլինենք, թե ինչպես կարող ենք մեզ պաշտպանել, բայց Սուրբ Գիրքը ասում է երանի նրանց, որ կկարդա ու անոնց, որ կլսեն այս մարգարեության խոսքերը։ Սիրելի քույրեր, եղբայրներ, մեզ հարկավոր է ավետարանին լուրջ մոտենալ, ավետարանի խոսքը լսել, միայն ոչ թե լսել, այլ շարունակում է խոսքը, ավելի երանի են նրանք, ովքեր կպահեն ինչ որ անոր մեջ գրված է, վասնզի ժամանակը մոտ է։ Այսօր ավելի մոտ է ժամանակը։ Երանելի են նրանք, ով կարդում են, երանելի են նրանք, ովքեր լսում են։ Դա շատ պետքական է ամեն հավատացյալին, ամեն Աստծուն հուսացողին, ամեն Սուրբ Գիրք կարդացողին շատ կարևոր է կարդա ու լսե այս մարգարեության խոսքերը եւ ավելի երանելի են, որոնք որ կպահեն այս մարգարեության խոսքերը, թող Աստված օրհնի մեզ։ Աստված տա մեզի ողորմության եւ օրհնության հոգին, որ մենք կարողանանք այս երկրի վրա մեր ժամանակավոր պանդխտության օրերը մենք կարողանանք վախով անցկացնենք։ Սիրելի քույրեր, եղբայրներ, ես ինչպես կարդացի, որ ասում է լսեք այսիկա ով բոլոր ազգեր ու ականջ դրեք աշխարհի բոլոր բնակիչներ։ Բոլորս պետք է լսենք այս խոսքերը։ Այս խոսքերը ուղղված է ամեն մարդու, որովհետև Հովանի ավետարանի 3:16-ում գրված է. Աստված այնպես սիրեց աշխարհը, որ իր միածին որդին տվավ, ով որ անոր հավատա չկորսվի, հապա հավիտենական կյանք ունենա։ Սա շատ կարևոր է, որ ամեն մարդ հասկանա։ Աստված աչառություն չի դրել, ոչ ազգերի մեջ է աչառություն դրել, ոչ է սևամորտի ու բաց պարզ 30 է, ասենք սպիտակամորտի մեջ։ Սիրելի քույրեր ու եղբայրներ, Աստված ոչ մեկի համար աչառություն չի դրել։ Ասում է լսեք սա բոլոր ազգեր, ու ականջ դրեք աշխարհի բոլոր բնակիչներ, որ Աստված է միայն, որ իր ողորմությամբ մեզ սիրելով իր միածին որդին չի խնայել, եւ նա իր վրա պիտի առնի այդ արդարության սիրո զրահը պիտի հագնի եւ նախանձի հոգիով պիտի դուրս գա եւ ամեն մարդը պիտի դատի իր գործերի համաձայն։ Դրա համար ասում եմ սիրելի քույրեր, եղբայրներ, որ մենք մեր զորության, մեր մեր մենք մեր իմաստության վրա չվստահենք, իրենց զորության վրա գրված է 6-րդ խոսքում 49-ի 6-րդ խոսքը, իրենց զորության հուսացողներին, որ իրենց հաստատության շատությունովը չպարծենան, մեկը բնավ չի կրնա փրկել իր եղբայրը, ոչ օր, ոչ էլ անոր փրկագին տալ Աստծուն։ Սիրելի քույր եղբայրներ, ոչ մեկը ոչ իր զորությունով, ոչ իր հարստությունով, ոչ իր ուժով կամ կարողությունով չի կարող ոչ մեկը փրկագին տալ իր եղբոր կամ իր հարազատի կամ իր զավակի համար։ Այսօր մենք հորդորում ենք, այսօր մենք խոսում ենք, այսօր մենք ձեզ բոլորիդ ուզում ենք, որ սիրելի քույրերս, եղբայրներս, որ դուք այսօր ձեր վարքով, ձեր սպառազինությունով դուք պատրաստակամություն ունենաք եւ ձեր հարազատների ու բարեկամների հետ ես։ Սիրելի քույր եղբայրներ, սա իմ ամենասիրած համարն է, որ ես Հռոմեացիս թղթի 8-ի 28-ում կարդում եմ։ Ես ամեն ժամանակ այս խոսքը ինձի շատ վատ բաներից հետ է պահել, շատ դժվար պահերից ազատել է, շատ նեղությունների ու փորձությունների միջից ինձի ազատել է։ Այս խոսքը, հենց այս խոսքն է ինձի ազատել, սիրելի քույրեր, եղբայրներ, որովհետև մենք առանց Աստծու ոչ մի բան անել չենք կարող, միայն Աստված է, որ մեզ ընտրել է, մեզ ընտրել է փրկության համար, ոչ թե բարկության համար։ Դա գրված է 8-ի 28-ում, սակայն գիտենք, որ ամեն բաները բարիին գործակից կլան անոնց, որ Աստված կսիրեն, որոնք անոր նախասահմանությունով կանչված են։ Աստված իր նախասահմանությունով մեզ բոլորիս կանչել է։ Սակայն գիտենք, որ ամեն բան բարիին գործակից է։ Փառք Տիրոջը, սիրելի քույր եղբայրներ, մենք գիտենք, որ բարիին գործակից են մեզ պատահած բոլոր բաները։ Ես այսօր ուզում եմ բոլորիդ հորդորեմ, եթե այսօր մենք ինչ-որ առանձնացել ենք, այսօր իզոլյացիա եղել, որ մենք մեր տներից չենք կարող դուրս գանք, դա չի նշանակում, որ մենք մեր հավատքը պետք է սահմանափակենք դրա մեջ։ Մենք այսօր կարող ենք մեր հավատքը օգտագործենք մեր ընտանիքներում, մեր զավակների հետ։ Սա էլ իր բարի գործը ունի, որ մենք մտել ենք մեր տների մեջ։ Այսօր մենք աշխատանք ենք տանում մեր տների մեջ եւ ուզում ենք բոլոր մեր քույր եղբայրներին էլ հորդորենք։ Այսօր դուք որ ձեր տներում նստած եք, դուք պարապ մարդիկ չեք, ոչ մեկդ պարապ չեք։ Այսօր աշխատանք տարեք, այսօր աշխատանք տարեք ձեր վրա, ձեր զավակների վրա։ Ինչպես Տեր Հիսուս ասեց, մի լացեք իմ վրա, լացեք ձեր ու ձեր որդիների վրա, որպեսզի նրանք այս ճշմարտությունը ճանաչեն, որպեսզի նրանք հասկանան, թե ես ինչ եմ արել իրանց համար։ Հիսուսը մեզ համար, որպես Աստծո որդի եկավ աշխարհ, իր անձը ունայնացրեց, ծառայի կերպարանք հագավ, խաչի մահը հանձն առավ եւ ծառայի կերպարանքով նա ապրեց երկրի վրա, որպեսզի մեզ բոլորիս դեպի արդարության ու փրկության տանի։ Փառք մեր Տիրոջը, սիրելի քույր եղբայրներ։ Դրա համար ես ուզում եմ, որ մեր սրտերը բերենք Տիրոջ առջև, խնդրենք մեր ամենակարող Աստծուն, որ նա մեզ օգտագործի, օգնի մեր զավակներին, մեր երեխեքին, մեր բոլոր հարազատ բարեկամներին օգտակար լինենք։ Տեր Հիսուսի մասին գրված է, որ նա ամեն փորձությունը կրեց։ Տեր Հիսուսը երկրի վրա, նա Աստված եւ Աստծո որդիներ էր, բայց ինքը երկրի վրա նեղություն ու դժվարություն էր կրում։ Եվ Սուրբ Գիրքը մեզ ասում է, որ նա այդ բոլոր փորձությունների մեջ օգտակար կլան նրանց, ովքեր փորձության մեջ կգնեն։ Նա կարող է բոլոր փորձության մեջ եղողներին օգտակար լինել։ Միայն մեզ հարկավոր է հավատքով խնդրել, հավատքով կանգնել Աստծո առաջ, այդ սպառազինությունը ունենալ, որպես Աստծո զորք, Աստծո ժողովուրդ, որպես Աստծո ծառա, մենք պետք է ամեն բանի ժամանակ, ամեն ժամանակ պատրաստ լինենք։ Թող Տիրոջ անունը փառավորվի, Տերը օրհնվի մեր ընտանիքներում, մեր զավակներում, մեր երեխեքի եւ մեր ամբողջ եկեղեցու եւ ժողովրդի վրա։ Տիրոջ անունը փառավորվի, ամեն։ Ես ուզում եմ, որ մենք աղոթենք, աղոթենք։ Ես ուզում եմ Տեր Հիսուս Քրիստոսի անունով օրհնել ձեզ բոլորիդ, որ դուք այս նեղության, դժվարության, թեկում ձեր տներում փակված եք, ինչ որ սրտնեղություն կուկա, ինչ որ դժվարության մոմենտներ կուկան եւ կարող է ինչ որ մի տեղ էլ տատանվեք կամ գերերաք, ես հորդորում եմ ձեզ, հաստատ կանգնեք, մեր Տերը մեր հետ է, նա երբեք մեզ չի թողնում։ Նա ասեց, որտեղ 2-3-ը ես այնտեղ եմ, ձեր տան մեջ էլ է ինքը ձեզի հետ, ինքը ձեզ չի թողնի։ Թող Տիրոջ անունը փառավորվի, ամեն։ Աղոթենք ժողովուրդ ջան։ Երկնային Հայր, հավիտենական Աստված, փառք, փառք քեզ, փառք քեզ ամեն բանի համար։ Մենք ճանաչում ենք քեզ եւ մենք գիտենք, որ այս ամեն բանը քո աստվածային սուրբ կամքով է։ Եվ ինչ որ այս երկրի վրա պատահում է, սրանք պատահականություններ չեն, որ դու ժամանակից առաջ մեզ բոլորիս որպես լույսով որդիներ հայտնել ես։ Եվ մենք գիտենք, եւ մեր սրտերը թող պատրաստ լինի ամեն բանի մեջ։ հաստատուն կենանք եւ քո կամքին էլ համաձայնվի մեր սիրտը։ Եթե ինչ որ տեղ մենք տկարացել ենք, թուլացել ենք կամ չենք կարողանում մեր հավասարակշռությունը պահենք, մենք խնդրում ենք Տեր ջան, օգնիր քո ժողովրդին, քո ձեռքը մեկնիր։ Օրհնում եմ Տեր Հիսուս Քրիստոսի անունով ամեն Տիրոջ հուսացող զավակներին, որ նրանց հույսը եւ հավատքը չտկարանա, հաստատուն հավատքով եւ հույսի սաղավարտը ձեր գլխերին եւ վահանով զինված պատրաստված քայլեք ձեր ճանապարհի ընթացքը։ Այս ասպարեզը, որ մեր առջև դրված է, մենք հավատքով պետք է անցնենք։ Օրհնությունը տարա, ողորմությունը տարա եկեղեցուն, եղբայրությանը եւ միաբանությանը Տեր Աստված, այս ժամանակները չար են, օրերը կարճ են եւ ամեն բան կանցնի։ Տեր ջան, միայն երանեին նրանք, ովքեր մինչև վերջ կհամբերեն։ Թող քո Սուրբ Հոգին օգնական լինի եւ ամեն ինչի մեջ փառավորվես Հայր Որդի Սուրբ Հոգի։ Ալելույա։ Ամեն։ خاده به خاده منی خاده به باب منی خنجی به کسی متنه خنجی به کسی تنه خاده به خاده منی خاده به باب منی خنجی به کسی متنه خنجی به کسی متنه ازم فسپردنه ازم فسپردنه ازم از پارادمه ازم از پارادمه خالد خالد منی خالد باب منی خیلی کسی نکنه خیلی کسی نکنه خالد خالد منی خالد باب منی خیلی کسی نکنه خیلی کسی نکنه. چه قصدن از گریا و خود خامد ندی در وی پر مزنه ببارم و ابینه خواب به خواب منی خواب به باب. Xêncî te kesî tune. Xwedê te Xwedê me î. Xwedê te Bavê me î. Xêncî te kesî tune. Xêncî te kesî tune. Xêncî te kesî tune. Edlaya Xwedê û xêr û xweşî li we hemû xwişk birano. Hemû gudarino. Îro xebera Xwedê li her dera tê belakirinê. Çimkî kitêba pîroz divêje, Rojê axiriyê de eva mizgîniya gerekê nava temamiya dinyayê bê gazîkirin û belakirinê. Rê pîroz îro dibêje, Guhê kê yî bihîstinê heye, bira bibihê ku ruh çi dibêje civînê. Carekê Îsa ev xeber got, Bira dilê we neqilqile. Xwedê bar bikin. Min jî bar bikin. Lê gelo meriva dikaribû bar bikira? Îsa xortekî 30 salî, cihal, kesekî nizanibû ew ça hatiye, ji ku hatiye. Nişkêva digot, Xwedê bar bikin û min jî bar bikin. Ev yeka hinekî nedigihîşte guhê meriva, ser şik bûn. Gelo eva xwe himberî kê dike? Gava ewî gotinê xwe da digot, Mala bavê min da gelek ciyê mayînê hene. Ez niha diçim we re cî hazir kim. Heger wisa nîbya min ê we re bigota. Gava ez herim we re cî hazir kim, ez ê dîsa bêm û we bibime cem xwe. Wekî ez li ku bim, hûn jî li wê derê bin. Gudara dibihîst. Gelo ev xorta çi dibêje, behsa çi dike? Behsa kî derê dike? Îsa navê wî em niha nas dikin. Tenê navê wî nas dikin. Gelek ca dibêjin Îsayê Nûranî. Lê nizanin nêta wî çi bû, meremê wî çi bû. Heta niha veşartî maye. Lê van roja da Xwedan gotiye gerekê ev sirra veşartî bê elamkirinê. Gava carana tê xeberdanê de kê çûye wê dinê yanê ji wê dinê kê hatiye hûn behsa vê yekê dikin. Gelî xwişk bira, gelî gudar heger îro hûn dixwazin bibihên vê yekê bizanbin. Îsa ji ezmên hate xarê. Bibihên ji ezmên hate xarê. 33 sal û nîva vê dinyayê da ma. 30 salî çawa emrê meriva derbas kir. Kesekî nizanbû ew ji nûra Xwedê bû. Ew ne însan bû, ketibû dilq awazê însên, ketibû qalibê însên. Lê binyata xwe da ew nûr nedera Xwedê bû. Xêncî vê yekê sê roja jî çû wê dinê. Guhê xwe rind bidin ser bibihên. Îsa ji ezmên hate xarê. 33 sal nîva vê derê ma. Peyra bû qurban. Qurbana me mervayê rihê xwe ber me va da. Sê roja mirî ma. Sê roja çû wê dinê gava hûn dibêjin kê ji wê dinê hatiye wekî me re bêje. Îsa wê dinê nema. Sê roja ma diyarê miriya. Wana re jî mizgînî giyand. Belkî niha tu jî dîsa wê yekê bar nakî. Îsa çû nava miriya, mizgînî bela kir. Ew mirî ne. Ew ça dikarin bibin? Bona min te çetin e. Çimkî em tiştê bi çavê xwe dibînin. Em nabînin wê dinê. Em tenê mexbera dibînin û miriyê mexber da definkirî dibînin. Lê rihê wan ku da diçe meva tarî ye. Îsa çû wê dinê, sês roja nava wan da ma, mizgînî da wan, çi mizgînî? Bizanbin wekî roja axiretê heye. Dîsa hûn ê rabin ji mexbera derên. Gelo gudarno hûn bar dikin wekî mexberê vebin? Miriyê derên? Ev dimîne pirs. Hemû nikarin bar bikin. Wekî roja qiyametê heye. Roja saxbûna miriya Îsa ew mizgînî da vegeriya. Hat vê dinê dîsa 40 rojî ma. 40 rojî da dîsa însên re xeber da. Dîsa xwe nîşanî însên kir û wan re her tişt zelal vekir. Û pey 40 rojî re dîsa hilkişiya ezmên. Bibihên gelî gudara. Ez gotina Xwedê dîsa diwakilînim. Gava dibêjin kê ji wê dinê çûye hatiye hakî me re bêje em bar bikin. Bîr bîne, diwakilînim. Îsayê nûra Xwedê ji ezmên hate vê dinê, 33 sala ma ser vê dinê, 30 salî emrê mervatî derbas kir, sê sal nîva dersdarî kir, Cimet meriv hîn kir. Pey re bû qurban, gunê mervayê hilda ser xwe, rihê xwe ber mervayê ve da, çû wê dinê sê roja ma, mizgînî da miriya, wekî hûn ê sax bin, careke din vegeriya, hat vê dinê, 40 rojî ma, paşê dîsa çû ezmên û zanî çi got. Ez diçim we re cî hazir kim. Gav ez cî we re hazir kim, ez ê dîsa bêm. Hûn dibihên gelî xwişk bira. Ez ê dîsa bêm. Hingê jê pirsîn, Ya Rebî, çi nîşanê bidine kifşê bona hatina te? Îsa hingê şirove kir gele nîşana va. Got berî wê yekê nêzîkê axiriya dinyayê berî her tiştî ev mizgîniya wê nava temamiya miletê dinyayê de bê belakirinê. Na hûn çawa bi çavê xwe bi guhê xwe dibînin divînin dibihên. Wek ev mizgînî niha nava tamiya topa dinyayê de tê belakirinê û Gotinê xwe de dîsa derb danî ser gotina xebera xwe. Ew tiştê niha ez guhê we de dizî ve xeber didim. Rojê bên wekî wê isa aza bê gotinê ser bana ser xaniya wê bê belakirin. Niha her ciya mizgînî tê belakirinê. Bona hatina Îsa tê gotin. Lê ev ê yekê jî bîr nekin. Got wekî çetnayê hebin. Bona wê yekê Xudan ev tişt got, Wan merivê şikbir re, yê ku şik bûn ser wî dudilî dibûn bar nedikirin. Bira dilê we neqilqile. Xwedê bar bikin û min jî bar bikin. Rastî ku dibinêrî çetin e. Wê derê hebûn terêq, bîlan, zane, rûspî û nişkê ve xortek dibêje, Xwedê bar bikin, min jî bar bikin. Divek van gotina de isa tê ku ew xwe himberî Xwedê dike. Çima? Çimkî ewî çi dîtibû ew tişt digot. Çi bihîstibû ew tişt digot. Ji ku hatibû behsa wê yekê dikir. Lema ewî got, Mala bavê min de gelek cêt mayînê hene. Ev Xudan Îsa dibêje, Ez niha diçim we re cî hazir kim. Çû. Lê wê vegere. Xaxa got, Ez ê herim cî hazir kim, ez ê dîsa bêm. Wekî ez ku bim hûn jî li wê derê bin. Lê kê wê derê be? Ne hemû meriv, her kesê ku baweriya xwe wî bîne. Çimkî Îsa Xudan got, Heger hûn min bar bikin, Ez ku bim hûn ê li wê derê bin. Lê heger hûn min bar nekin, dilê şewat got, hûn ê nava guneyê xwe de bimirin. Gelî xwişka, gelî birano, gelî gudarino, Îsa guneyê we niha hazir e hilde ser xwe. Berwava rihê xwe daye, wekî guneyê afûbûnê hûn bistînin. Wê çaxî şagirtek ku navî wî Tûma bû jê pirsî. Gava Îsa got ez diçim. Jê pirsî got Xudan em nizanin tu ku de diçî. Em çawa zanibin rê kîjan e? Îsa wî re got Ez im rê, rastî û jiyîn. Tiştê ne nêzîkî hişê meriva xeber dide. Lê ev her tişt kûr in fikrê wan a. Ez rê me, gelo însan ça fehm dike? Ez rastî me, însan ça qebûl dike? Ez emr im, jiyîn im. Kê wê bar bike wekî ev xorta çi dibêje? Rastî gelî birano, gelî xwişkno, gelî gudarno. Rê dibe wî cî kî derê em bêjin xilas dibe. Rastî Tê gotinê ku rastiyê nas kî, rastî keye mala Xwedê rastiyê te xilas ke. Jiyîn, jiyîn ew jiyîn e kîjan wekî xilasî tune. Jiyîn ne ev e wekî niha însan dibêjin em dijîn. Kam binêrin çiqasî dijîn. Em hildin 70 sal. Şevê lê derdixî dimîne 35 sal. 20 sal zartî derdixî dimîne 15 sal. Deh sala derdixî zewac mêrkirin dimîne 5 sal. 5 sal kaltî pîrtî emrê acizbûnê ye. Westiyayê ye. Kesirî ye. Îdî carina gelek difikirin. Mirina min jînê çêtir e. Gelo ev jîn e? Na. Bona wê yekê îro Îsa hat û dibêje, Ez im jiyîn. Gava meriv wê jiyînê nas ke, mirin tune. Yek dikare tenê pê min bê cem bavê. Gelî gudarino, gelî xwişkino, gelî birano, hûn ku mizgîniyê dixwînin, hûn bawer dikin wekî hûn ê herin Xwedê bivînin. Gava Îsa vira dibêje, Meriv tenê pê min dikare bê cem bavê. Çawa yek dikare here cem bavê? Buna wê yekê ji hişê însên ku dûr e, bawerî têrê nake, lema guhê xwe dadide naxwaze bibe. Rê ku dibe ber bi Îsa, ber bi Xudan ne pêşê her kesî ye, çimkî Kitêba Pîroz dibêje bawerî ne pêşê her kesî ye. Tu rêkê de diçî, meremê te heye wekî bigihîjî xilaziya wê rê. Hela bibê carekê yek ser rêkê rûniştibû û nişkê va Îsa wir re derbas dibû, kor bû, ewî tişt nedidît. Tenê dibihîst qerebalixa dengê meriva. Ew gelekî kete bin enehena pirsî got, Kê ye? Ev çi deng ev çi qerebalix e? Ewî ra gotin, Ev Îsa ye, derbas dibe. Nişkê ve ewî kor ku ser wê rê rûniştibû pars dikir, kire qarîn, Îsa! Kire qarîn. Her tişt hişt. Cê rûniştina xwe, rabû piya sekinî, qare qar kir, bi dengê bilind kire gazî, Îsa! Hingê Îsa sekinî. Vegeriya ser da ku tu çi dixwazî? Rebî, ez dixwazim çavê min bibînin. Gelî gudara. Kê vê vî korî re gotibû wekî Îsa dikare çava veke? Kî vî korî re gotibû wekî Îsa meriva qenc dike her tiştî dikare bike? Ka bariya xwe himberî bariya vî korî ke. Xaxayî kor bû. Lê baweriyê de yekî zor bû. Gelek xay çav hebûn, çavê wan didîtin. Saet qewat hebûn. Lê baweriya wan weke yê vî korî tune bû. Ev kora rabû kire gazî. Vinêr çi bawerî bû? Didît ewî pê baweriyê wekî ew kesa dikare çavê wî veke. Negot Îsa alîkarî min bike. Ez pars dikim. Tiştekî bide min. Lê ewî got Xweda ez dixwazim çavê min vebin. Hingî Xwedan lê nêrî û gotê da. Bira çavê te vebin bibîne. Û çavê wî vebûn Eşqa her tişt da alîkî dikir gazî, Ez dibînim, ez dibînim. Gelî xwişk bira, padşatiya ezmana gelek nabînin. Lema ewana îro dudilî ne, nizanin, bawer nakin, ew tenê vê dinê dibînin. Bivên îro dengê Xudan we re tê dayînê. Wekî gazî we dike. Werin cem min hemû westiyano û bargirano, ez ê rehetiyê bidime we. Werin bibihên xeberê û xilas bin. Lê kes nikare bar bike. Û ji şagirta nişkê ve navê wî Filîpo bû jê re got. Got, Xudan, ka tenê bavê nîşanî me ke besî me ye. Gelo Filîpo çima ev pirs dayê da? Filîpo êdî bar dikir wekî eva yekî ne kêm e. Eva ne yekî merivakî ahayî sade ye. Eva behsa Xwedê dike. Cem vî qewat heye ruhiva dagirtiye. Ewî got tenê bavê nîşanî meke. Îsa jê re got, Filîpo, haqas wext ez cem we me, hê tu min nas nakî. Hela bîr bînin. Îdî sê sal e Îsa tevî wan şagirta ye. Behsa padîşatiya ezmên dike. Wek ew ji ezmên hatiye xarê. Ew qirara bavê xwe re qayil bûye. Wekî bê erdê bibe meriv, nava însên de emir derbas ke. Çimkî îdî xûna heywên nikaribû gunehê însên bida afûkirinê, qîmet nedikir. Xûneke hê qîmet lazim bû, çimkî gunê însên hê giran bûn nek xûna heywên. Bê xûna ezmên gunê însên nedihat afûkirinê. Tenê xûna bihurtîkî he lazim bû, ew jî xûna Îsa. Bavê şêwra xwe kir. Însên inda ke, carkê pê avê inda kir. Lê dilê bavê dişewitî ser însên. Çawa bikim? Şêwra xwe kurê xwe xist. Ji nûra xwe xist wekî bê dinyayê. Ewî rabû ji nûra xwe şande dinyayê û Îsa zanibû gerekê bê vê dinyayê. Mervatî bijî 30 salî, paşê merva re bibe qurban, bimire. Ew jî pê cefayê giran, mixkirinê, çetnayê, tengasiyê. Ew yekî bav hezkirî bû. Û ser xaçê jî heta ewê hezkirinê de bav înkar nekir. Dîsa gazî bavê dikir. Bavo digo, bibaxşîne vana çimkî nizanin çi dikin. Ez tevî te me, Filîpo hê tu min nas nakî. Îro gele meriv jî hene hê Îsa nas nakin. Lê Îsa got, yê ku ez dîtime, bav dîtiye. Gelî xwişk, gelî bira, gelî gudara, gelo hûn bawer dikin yê ku Îsa dîtibû ser dinyayê, Îsa xût mîna bavê bû. Tu çawa dibêjî bavê nîşanî me ke? Îsa gote Filîpo. Tu bawer nakî ku ez nav bavê de me û bav nav min de ye. Ev xeberê ku ez we re dibêjim ne xwe serê xwe dibêjim. Lê ew bavê ku nav min de dimîne ew e ku ya xwe dike. Min bawer kin ku ez nav bavê de me, bav jî nava min de ye. Lê heger na, hema pê vê kirêd min bawer bikin. Ez rast bê xêlif we re dibêjim. Ew ê ku min bar bike, ew kirêd ku ez dikim, ew ê xwe xwe jî bike. Niha gelî xwişk bira. Tu vînî Xudan çi dibêje? Ew ê ku bawer bike, ew kirêd ku ez dikim, ew ê xwe xwe jî bike. Xudanê me Îsa niha vê derê ye. Ew dixwaze îro xwestina te bide te. Tu nexweş î. Tu hewce yî. Tu xemgîn î. Tu heznî yî. Îro Îsa vê derê ye. Niha vê derê kêleka te ye. Ew dixwaze alîkarê te be û dixwaze te qenc ke, te baristan ke. Te derman ke û emrê te bona xwe hazir ke. Heger tu qayîl î, em ê niha dua bikin. Nava vî duayî de heger tu bawer bikî çawa Xudan dibêje, heger hûn bawer bikin, ew tiştê ku ez dikim hûn ê ji van zêdetir bikin. Gelê xwişk û birano, nevêjin Hûn ji min dûrtir in yan ez ji we dûrtir im? Yan nebêjin Xudan kî derê ye? Niha ku em ê diha bikin, dengê min jî dengê we jî gişkê bê bihîstin. Werin em niha ji bavê xwe bixwazin. Çimkî em pê Îsa dikarin ji wî bixwazin. Îsa Xudanê me xwe xwe got, Pê navê min bixwazin, hûn ê bistînin. Ez ê cem bavê xwe lavaya bikim, navçêkê bikim û ew ê xwestina we bide we. Na heger hûn dixwazin bigihîjine meremê xwe, heger tiştekî dixwazin bistînin ji Xudan, em ê niha Daha bikin. Dua xeberdana însên tev Xwedê ye. Xwestina însên ji Xwedê ye. Heger hûn razî ne, em ê rabin ser darê piya, yan heger yê dikare bira ber Xudan çok din û ji Xudan bixwazin, ew ê niha bide wan û xwestina dilê wan a wan re eyan ke. Em dua bikin. Xudanê erd û ezmên Per baskê me pê kîjanî em difirin. Belê Xudan, qûlê te Dawid got, Hinek pê ereba hinek pê hespa difirin. Lê ez pê navê Xudanê xwe difirim. Çimkî Xudanê min Zor e. Ji destê wî her tişt tê. Tiştek tune ku ew nikare bike. Ya bav, em niha pê navê Îsayê te tişte dixwazin. Tu zanî ser topa dinyayê. Kî derê niha vê demê gazî navê te dikin, hewara xwe navê te tînin bavo. Xebera xwe bişînî. Ya Rebî, çimkî xebera te ye derman. Xebera te ye qewat, xebera te şûrê dudevî ye. Dikare her tiştî bike. Ya Rebî, nexweşê kê hene, nexweşxana de cî nivîna de. Merivêt pizmamêt kê îro talî tengê danin, derge dîwana danin, ya bav tu alîkariyê wan bikî. Ya Rebî dergê xêrê ser wana hemûya vekî bavo min. Îro kê dilşikestiye tu wan baristan kî Xuda. Îro ku ber te çok daye ji te alîkariyê dixwaze. Bavo tu alîkar bî ya Rebî. Bidî xatirê wî cefê Îsayê xwehî ser xaçê gava digot bavo bibaxşîne çimkî fehm nake însan nizanin çi dikin. Rebî bira cefê Îsa hindava me de deya neçe bavo. Xudayo em emrê xwe didin destê te. Alîkarê me zar neferê me. Hemûya bî, der cînara bî, pismama bî. Em zanin rojê hatina te nêzîk in. Ya Rebî çiqas hatina te nêzîk dibe, zeman haqasî xirab dibe Xuda. Çimkî wede pê re gihîştiye, nandirûn îdî hatiye, gere pale îdî nan cem bidirûn. Xudayo alîkarê me be, wek em amin bimînin heta xilasiyê. Heta tamarê me de niqitke xûn jî hebe, ya Rebî ji devê me navê te kêm nebe. Em dudilî nebin, heta deqa xilasiyê jî amin bimînin. Dahê te ser hazira be, xwişka be, bira be, pizmama be, hemû gudara be kîjan gotinê te dibihên. Bira sifetê te ser wan guldayî be, bin ronaya nûra te de bijîn, îşiqa te ser wan be û tu wan hemûya bimbarek û pîroz bikî. Xuda, saya xûna xwe gunehê hemûya efû bikî, çerxa hemûya rast bikî, baweriyê de qewîn qedîm bikî. Bira bawerî bibe wan re mertal, xebera te jî bibe şûrê dudevî. Wekî roja hatina te rûspî ber te bisekinin. Bira bimbarek pîroz be navê Bav û Kur Rihê Pîroz. Amîn. Я приветствую вас, дорогие братья, сестры и гости. Я поздравляю вас всех с праздником Пасхи. Это для нас, христиан, это великий праздник. Каждый человек, познавший Бога, они хорошо знают, что это не только праздник, не только Пасха, это день, который была победа над смертью, слава Богу. Потому что мы, как люди, живущие на земле, мы знаем, что даже самый радостный момент нашей жизни, когда приходит мысль о смерти, приходит сразу печаль. Потому что она настолько страшная. И человек, который не знающий Христа, не, не веря в Его воскресение, они постоянно печалятся, когда думают, что когда-нибудь они умрут. Но мы, как бы то христиане, мы знаем, что кто-то за нас победил эту смерть. И те, которые последуют за ним, они тоже будут жить вечно. Возможно, это кому-то трудно верить, знаете, но истина Божия, она и есть истина Божия. Вера для этого и нужна, верить именно тому, то, что пока, возможно, далеко от нас, но мы верим, потому что через это прошел Сын Божий. И Он оставил след. Когда по миру проходит Господь, Он всегда оставляет свои следы. Слава Богу. Благодарность Ему. Я бы хотел бы для нашего общего назидания и к той молитве, то, что в конце будем молиться, я хотел бы читать стихи Священного Писания. Это именно те стихи, которые я пережил. Я пережил это в Духе Святом. Когда мы говорим о воскресении, знаете, воскрешают те, которые умирают. Когда мы говорим о воскресении, мы обязательно должны напоминать то, что Он умер, а потом воскрес. Слава Богу. Человек, который не умирает, он не воскреснет. И я хотел бы немножко говорить о смерти Христа, а потом уже воскресенье. Слава Иисусу. Вот, смотрите, я хочу читать именно Евангелие от Матфея, это 27 глава, буду читать с 57 стиха. Написано, когда настал вечер. Это была пятница и вечером в пятницу. Написано, когда же настал вечер, пришел богатый человек из Арифмафии именем Иосиф, который также учился у Иисуса. Он пришел к Пилату, просил тело Иисуса. Тогда Пилат приказал отдать тело. И взял тело Иосиф, обвил его чистую плащаницею и положил его в новом своем гробе, который высек он в скале, и привалил большой камень к двери гроба, удалился. Слава Богу. Значит, приходит к Пилату один из учеников, написано, который, и он тоже учился у Иисуса. И он, это смелый человек, он приходит к Иисусу, он единственный один приходит среди множества учеников. Мы как знаем эту историю, что от страха все скрывались, они где-то скрывались, им страшно было, потому что умер тот человек, за которым они следовали. И находится один человек, про которого я сейчас прочитал, это звали его Иосиф, он из Аримафии, он приходит к Пилату и просит тело Христа. Он как бы так говорит: я знаю этого человека, отдайте мне его тело. Знаете, это уже не тот человек, это уже не тот Христос живой, который исцелял людей, это уже мертвый Христос. Смотря на эту историю, мы понимаем, как будто он уже никому не нужен, он уже мертвый. Он не может исцелить людей, он не может благословлять хлеб, размножать, умножать, чтобы они насытно кушали. Это уже не тот Христос, который открывал слепым глаза, это уже мертвый Христос. Как будто кажется, что он уже никому не нужен. Но пришел один человек смелый и как будто признается при Пилате и говорит: дайте мне тело Христа. Я его родственник, я его знаю. Я хочу, чтобы достойно его похоронили. И знаете, важно то, что я хотел бы донести до нас. Написано, что у него был свой гроб. И он высек его в скале. Написано, что это был новый гроб. Этот человек приготовил этот гроб для себя. Но он уверовал именно тем словам, когда-то Христос проповедовал, что Он на третий день воскреснет, что верующий в Меня не погибнет, но будет иметь жизнь вечную. Возможно, что в его сердце начали работать эти слова, и умножилась в него вера. Возможно, он тогда подумал: зачем мне гроб нужен, если я уверовал в того, который вечно живущий? Зачем мне нужен вот этот гроб? Я лучше отдам ему. Пусть он за место меня будет лежать в этом гробу, чтобы я имел жизнь вечную, слава Богу. Из-за этого он идет на эту смелость, именно имея эту живую веру. Он дает свой гроб того, который за него умер, слава Богу. И знаете, вот это именно дает то, что этот человек освобождается от смерти. Тот страх, который, возможно, он когда-то переживал, он при своей жизни уже готовил себе гроб, он 100% знал, что когда-нибудь он умрет и его туда положат. Но когда он поверил, что есть кто-то, Сын Божий, который пришел в этот мир и умер за место него, он отдает свой гроб этому человеку, слава Богу. И еще такая мысль, написано, что этот гроб был высечен в скале. Смерть, она была настолько трудная, настолько она была сильной, непобедимая, что это была как скала. Это все сегодня для нас, христиан, когда мы читаем, это преобразы. И мы понимаем, что именно тот, который прошел перед нами, который победил эту смерть, и мы имеем в этом часть для себя. Слава Иисусу! Еще хотел бы прочитать, 1 Коринфянам, это 15 глава, буду читать с 55 стиха. Написано так: «Смерть, где твое жало?» Это вопрос к смерти. Где твое жало? Столько тысяч лет ты пугал людей. Но знаете как, пришло твое время. Явился Сын Божий, что победил тебя. Из-за этого здесь такие смелые слова написаны именно в адрес смерти. И говорят: смерть, где твое жало? Ад, где твоя победа? Где все это? За столько тысяч лет ты держал в страхе людей, в трепете. Все боялись тебя. Даже самые смелые люди, когда они задумывались, что они когда-то умрут, им было страшно, становилось страшно. Из-за этого говорит: смерть, где твое жало? Ад, где твоя победа? Дальше пишет: жало смерти грех, а сила греха закон. Написано: благодарение Богу. даровавшему нам победу Господом нашим Иисусом Христом. Слава Богу! Знаете, здесь ясно написано, просто написано, эту победу даровал нам Сын Божий Иисус Христос. Он победил эту смерть. Слава Богу! Благодарность Богу. Аминь. Мы сейчас будем молиться за те нужды, которые в прошлое воскресенье, те, которые слушали служение, то есть или присутствовали, были на служении, они просили, что помолиться за нужды. Я вам буду читать эти имена, потому что если кто-то говорит, чтобы за них молились, мы все равно молимся. Молимся, просим Божью волю, но мы не настаиваем на того, чтобы эти нужды разрешались именно так, как мы хотим, потому что и Христос, когда молился, Он сказал, да будет воля Твоя. Обычно наша воля, наши просьбы, они противоречат с Божьей волей. Из-за этого, сколько нам и не было бы, чтобы получилось так, как нам хочется, давайте в итоге в конце согласимся, скажем, Господь, да будет это воля Твоя, потому что Ты намного лучше знаешь, а Твоя воля, она намного добрее и более полезнее для нас, нежели иногда мы сами для себя просим. Я буду прочитать эти имена, там были верующие люди, братья, сестры, которые просили. Значит, за нужды, значит, Нина, Даниил, Надя, Артем, Сусана, Термина. Это были такие нужды, возможно, это тайные нужды. Бог знает сердца наши, мы за них будем молиться. Потом за покаяние просили. Ирикнас, Кубар, Ирина и Зураб просили за покаяние. Это покаяние ихней семьи, может быть, живущих в их домах, семьях, или, может быть, сами за себя, за это тоже будем молиться. Дальше написано, что за семьи. Значит, Алик, Дило, Алик Нури, Карина, Тели, Давлат, Зоя, Термина. Мы за это тоже будем молиться. Возможно, уже кто-то уже получил ответы за эти нужды, но мы все равно будем молиться. И такая просьба. Люди верующие, они люди благодарные. Если у нас наши нужды разрешились уже, мы видим какую-то победу в том, то, что народ Божий молится, просьба такая, вы скажите, чтобы мы потом благодарили Бога за это. Нам не нужно, чтобы мы были такими людьми, когда что-то получаем от Бога, забываем и пропадаем. Мы будем еще и благодарить Бога, потому что живой Бог, Он слышит молитвы своего народа, и Ему нравится, когда люди возвращаются и благодарят Бога. Слава Иисусу! Будем молиться. Аминь. Аллилуйя, Сын Божий. Я благодарю Тебя, Господь. Ты даровал нам эту живую веру, Боже. Когда мы закрываем свои глаза, мы соединяемся с Тобою, Боже, и Ты очень близок находишься к народу своему. Я благодарю Тебя, Боге, Боже. Ты тот Бог, который слышишь, Ты тот Бог, который благословляешь, Ты тот Бог еще до того, когда мы хотели молиться или приносили к Тебе наши нужды, Ты уже знаешь, о чем мы будем молиться, Господь. Я благодарю Тебя, что невозможно ничего скрывать от Тебя, мы полностью открыты перед лицом Твоим, Боже. И Ты нас научил, чтобы мы были бы искренними перед Тобою. Ты тот Господь, который умер за меня грешника, Господь, и Твоим воскресением я сегодня оправдан перед Отцом Небесным. Я благодарю Тебя. Ты мой Искупитель. Ты умер за меня, Господь. За все грехи человечества Ты умер, Господь. Ты взял все эти грехи на себя, Господь, и чтобы другие жили, Господь. Благодарим Тебя. И Ты слышал эти имена, которые просили, которые верят, Господь, что Ты тот сильный Бог, который поможешь в их нуждах, Боже. Я благодарю Тебя, Боже. И я прошу Тебя, Господь, чтобы все эти люди в другой раз написали и говорили, что Господь помог, Господь избавил меня, Боже, потому что пусть каждый знает, что Ты живой Бог, и не Ты только вдалеке находишься, или кто-то, или где-то непонятно, на каких-то недоступных, труднодоступных местах, Боже, но Ты здесь среди нас, Господь. Ты очень любишь нас, Боже, Ты благослови нас, мы благодарим Тебя, Боже. Я благодарю Тебя, то, что я сегодня имею смелость сказать, что Христос воскрес из мертвых. Благодарю Тебя. Слава, слава Тебе, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да приедет царствие Твое, Да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас в искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство и сила и слава во веки. Аминь.